Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qalal musannifu rahimahullah wa nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi ajma'in. In aradta an la tu'zal fala tatawalla wilayatan la tadumu laka. Hadhihi min amsilati ma taqaddama li annal wilayata ma'aluha ilal hazan bisababi wuqu'il azli anha. Wa muqtada nadril aqli tarkul wilayati al mafruh biha li alla yaqa'a fil azlil mahzun bihi. Berkatalah musannif Ibnu Athaillah As-Sakandari, semoga Allah merahmati beliau dan memberi manfaat dengan ilmunya untuk kita semua. Amin. In aradta alla tu'zal fala tatawalla wilayatan la tadum laka. Jika engkau mau bahwa tidak dilengserkan, tidak diuzlahkan, tidak dipecatkan. Jika engkau mau tidak dipecatkan, fala tatawalla wilayatan, maka jangan kamu memangku jabatan yang tidak kekal bagi kamu. Jika kamu tidak mau, jika engkau mau bahwa tidak dipecatkan akan engkau, fala tatawalla, maka jangan engkau teurimong wilayah. Jangan engkau memangku jabatan la tadumu laka, yang tidak kekal bagi engkau. Tidak ada jabatan yang abadi di dunia ini. Jadi, likot ka lheueh peugah tentang bahwa nikmat-nikmat dunia ketika Allah singkirkan pada seorang hamba, itu menunjukkan kesempurnaan nikmat daripada Allah. Karena semakin banyak nikmat dunia, semakin melalaikan seseorang. Semakin banyak nikmat dunia, semakin besar peluang untuk merasa sedih atas kehilangan nikmat yang banyak tersebut. Semakin banyak nikmat dunia, semakin penuh hati seorang hamba daripada selain Allah. Ketika hati dipenuhi oleh selain Allah, maka hati tersebut tidak akan mampu syuhud kepada Allah. Salah satu yang membuat manusia senang atau yang disenangi oleh manusia, di samping harta dunia, juga jabatan. Maka na hubbul mal, hubbul jah, jabatan, memiliki jabatan wewenang, jabatan publik, memiliki wewenang dalam mengurusi orang banyak, yang termasuk salah satu yang dicintai oleh seorang hamba, oleh manusia. Dan Ibnu Athaillah mengingatkan kita bahwa sesungguhnya jabatan tersebut sama juga seperti harta. Dia bisa mempengaruhi seseorang terhijab, terhalang, tidak sampai kepada Allah. Karena jabatan sama seperti harta termasuk perkara yang bisa mengganggu hati seorang hamba, sehingga hatinya lalai daripada mengingat harta dan jabatan tersebut, sehingga lupa kepada Allah. Maka di sini Ibnu Athaillah menyampaikan, "In aradta alla tu'zal," jika engkau benar-benar ingin bahwa tidak dilengserkan atau dipecatkan, fala tatawalla, jangan kamu memangku wilayatan akan jabatan, la tadumu laka, yang tidak kekal laka bagi engkau. Jadi, meunyoe ingin tanyoe bék tergeser, uloe nyoe baleue suasana politik. Le caleg-caleg nyang gagal, ataupun le caleg-caleg nyang barokon ka lheueh pernah berhasil, kali nyoe gagal, hana berhasil lé. Kali nyoe ka tergeser posisi, kali nyoe ka lengser. Nyan sadarilah bahwa jabatan dunia tersebut la tadumu laka, tidak kekal, tidak abadi bagi engkau. Kalau engkau mau jabatan yang tidak pernah tergeser atau tidak pernah lengser, maka carilah wilayah jabatan-jabatan yang kekal. Ha, jabatan yang kekal tentu derajat-derajat yang Allah berikan kepada hamba-hamba yang saleh, yang beramal saleh. Jadi, meunyoe jabatan dunia tetap satu saat akan hilang, satu saat akan berakhir, satu saat akan digeser oleh orang lain. Jabatan merupakan fitnah terbesar bagi para penempuh jalan menuju kepada Allah. Karena jabatan tersebut merupakan tanggung jawab besar yang bisa menggiring seorang hamba untuk mendapat murka Allah. Maka berhati-hatilah dengan jabatan. Tapi walau demikian, banyak juga orang yang mengejar jabatan tersebut malah dengan cara menghalalkan segala cara. Dengan cara-cara yang tidak diridai Allah. Maka dalam tasawuf, salah satu yang diingatkan kepada orang yang menempuh jalan menuju Allah, di samping tidak mencintai dunia dan kemegahannya, juga tidak mencintai jabatan. Hadhihi min amsilati ma taqaddam. Ini wilayah, ini jabatan termasuk pada contoh-contoh apa yang telah disampaikan di belakang. Itu termasuk perkara yang mafruh bih, yang disenangi orang. Jadi orang senang bukan hanya kepada harta, juga senang memiliki jabatan. Nah, malah seandainya disuruh pilih, apa pilih harta atau jabatan, pasti orang memilih jabatan. Karena jabatan lebih bernilai ketimbang harta. Peue le that harta tanyoe gob nyang atô. Ha, meunyoe tanyoe na jabatan jeuet tameuatô, na peureulée harta, harta-harta gob jeuet tacok tanyoe. Jadi hubbul jah nyan leubeh magnet jih, daya tarik jih leubeh kuat ketimbang harta. Ka, ya annal wilayah ma'aluha ilal hazan. Bahkan termasuk contoh-contoh yang telah lalu, karena wilayah jabatan itu ma'aluha ilal hazan, berujung kepada sedih. Ma'al nyan marji', tempat kembali, ala ya'ulu, ala ya'ulu, raja'a yarji'u na jih. Ha, tempat kembali berujung, jabatan tersebut berujung kepada sedih. Ketika jabatan yang kita miliki, apalagi dalam waktu yang cukup lama, hilang begitu saja. Nyan kan saboh kesedihan. Adapun jabatan yang kita kejar dengan mengeluarkan biaya yang cukup besar, ternyata gagal. Bisa-bisa, meunyoe ureuëng hana iman, stres. Tamong rumoh sakét, tamong panti asuhan, tempat rehabilitasi. Ha, tempat rehabilitasi caleg-caleg gagal. Nyan akibat jih stres pakon, karena kureueng keimanan lam até. Jadi, meunyoe tanyoe kuat iman, bék tajadikan nyan tujuan utama, tapi tujuan utama adalah Allah. Sementara tayakini bahwa selain Allah, apapun tidak pernah kekal. Selain Allah, apapun akan berujung membuat kita merasa sedih dan kehilangan. Tapi ada Allah yang tidak pernah hilang. Ha, maka jangan menggantungkan hati kepada yang sering hilang, tapi gantungkan hati kita kepada yang tidak pernah hilang, yaitu Allah. Jadi wilayah nyan taanggap nyan jabatan, jabatan satu fitnah yang terbesar. Di memandang sisi negatif, jangan pandang sisi positif. Nyoe uroe nyoe lé ureuëng ék caleg dum untuk memperbaiki kehidupan, kehidupan pribadi geuh. Sama lagée ureuëng nak tamah sewa blang. Ha, tu na pat na ureuëng tem sewa blang lom, na meu blang roh pitan. Di ureuëng ék caleg le untuk memperbaiki kehidupan, kon ubé buet untuk berjuang kepada rakyat. Maka teugagal stres, sama lagée baleue seumula lam blang, tajak tanyoe taba semprot naleueng tasemprot. Sama nyan teugagal. Teugagal na lewat keu DPR, hana lewat keu legislatif. Ha, sama lagée ka tasemprot racun naleueng lam blang. Maka meunyoe iman hana keueng, iman hana kuat, bisa membuat seorang stres. Ulôn kadang tanoh blang ka lheueh peubloe, pupu kadang ka lheueh peubloe, keu pangkai ék. Maka inoe nyang sampaikan lé dalam pandangan tasawuf inoe, yaitu wilayah nyan ma'aluha ilal hazan, jabatan berujung kepada sedih. Bisababi wuqu'il azli anha, dengan sebab terjadi pergeseran, uzlah, dengan sebab terjadi pecat, dilengser atau digeser, anha, daripadanya wilayah. Wa muqtada nazril aqli tarkul wilayah al mafruh biha li alla yaqa fil azlil mahzun bihi. Dan bermula muqtada pandangan akal yang dikehendaki oleh pandangan atau analisa akal yang cerdas, tarkul wilayah, itu meninggalkan jabatan yang disenangi orang dengannya jabatan. Kalau kita memiliki akal yang cerdas, akal cerdas tersebut mau menganalisa atau memikirkan sisi buruk dan sisi baik, pasti tarkul wilayah mafruh biha, meninggalkan jabatan yang disenangi orang. Alasan li alla yaqa fil azlil mahzun bih, supaya tidak terjerumus seseorang, terperosok fil azlil mahzun bih, dalam uzlah, dalam pemecatan yang bisa menyedihkan dengannya. Yang pemecatan tersebut mahzun bih, disedihkan dengannya. Jadi, keuneuk peugah nan, meunyoe tanyoe memiliki nazar akal, pasti han tatueng wilayah jabatan. Sama lagée ureuëng han tueng harta di luar daripada kadar kecukupan, di luar kadar kebutuhan. Lagée likot, meunyoe tanyoe na akal cerdas, han tacok harta nyang di luar kebutuhan, meunan cit meunyoe tanyoe na akal cerdas, han tacok jabatan yang memang jabatan tersebut perkara yang disenangi orang. Alasan supaya kita tidak terperosok, terjerumus dalam uzlah yang mahzun bih. Tidak terjerumus ke dalam pemecatan dari jabatan tersebut, yang pemecatan tersebut merupakan momok yang ditakuti, yang dijadikan sesuatu yang sangat mengecewakan. Nah, arti supaya mangat bék terjerumus keunan, phon kon jih bék tatueng. Inoe simpulan jih berarti dalam kalam hikmat di sini, Ibnu Athaillah dalam pandangan beliau melihat jabatan tersebut dari tiga sisi. Ada sisi hakikat, syariat, dan teuntée na segi politik jih. Makna yang sederhana yang bisa kita pahami daripada kalam hikmat ini adalah bahwa jabatan itu bukan yang abadi. Tidak ada jabatan yang abadi di dunia ini. Berarti terpaham dalam kalam hikmat, karena tidak ada jabatan yang abadi dalam dunia ini, jika kamu ingin memangku jabatan, berarti maka kamu harus berani untuk berhenti dari jabatan tersebut. Karena wilayah hana jabatan, harus siap. Siap untuk memangku jabatan, siap untuk kehilangan jabatan, siap untuk memangku jabatan, siap untuk berhenti dari jabatan. Maka perlu dipahami hakikat dari jabatan tersebut bersifat sementara. Jabatan bersifat sementara, tidak ada yang abadi, berbeda dengan derajat. Derajat abadi, pemberian Allah yang Allah berikan berdasarkan amal saleh seorang hamba. Karunia Allah derajat, beda dengan jabatan. Jabatan sementara, derajat yang Allah berikan kepada hamba-hamba yang saleh kekal, malah sampai ke surga. Derajat anbiya ka i donya trok nabi, sampai trok syurga. Ha, pemimpin, para wali juga nyan ka i donya trok sampai trok keudeh lam surga. Itu jabatan yang tadum, wilayah tadumu, kekal. Kon wilayah la tadum. Kalon wali kutub. Itu lagée contoh Imam Haddad. Imam Haddad, Sahib Ratib Haddad, gobnyan jeuet keu wali kutub umu 26 thon. Umu sampai 86 thon, 60 thon leubeh. 60 thon leubeh memegang jabatan wali kutub. Wali kutub nyan sidroe donya. Bina wali-wali nyang laén di bawah gobnyan mandum. Ha, dia teuh meuninggai sidroe, gantoe laén lé Allah Taala. Di Habib Al-Imam Haddad, nan nyan Abdullah bin Alawi Al-Haddad, nyan wali kutub umu semenjak 26 thon. Nyan nyang wilayah la tadum na teupecat nan. Malah mengalahkan Imam Nawawi. Imam Nawawi 3 thon 4 buleuen geumat jabatan wali kutub. Karena Imam Nawawi cepat meninggal, umu 45 ka meninggal. Imam Haddad sampai trok 86 thon panyang umu geubri lé Allah. Maka treb geumat jabatan wali kutub. Sebelum, nah, dalam sejarah bah, sebelum Imam Haddad mat wali kutub, yang menjadi wali kutub Al-Habib Muhammad bin Alawi sin. Tinggai di Makkah, Sahibul Makkah. Watée Makkah belum dikuasai lé Wahabi. Karena Imam Haddad nyan thon 1044 lahé. Ti kan 400 thon ka u likot kan? 4 abad nyang ka u likot. Imam Haddad nyan. Nyang po ratib Haddad. Dan nyan dalam sejarah han geupeugah umu 4 thon ka keunong cacar. Keunong cacar umu 4 thon sampai mengakibatkan kehilangan pandangan mata. Ha, jameun kan cacar hana ubat nyang lagée inoe. Keunong cacar jameun ureuëng biasa ka keunong cacar geuisolasi sampai kadang-kadang tuboh nyoe jeuet keu cacat. Di Imam Haddad nyan hana pandangan lé, umu 4 thon hana deuh kalon lé mata. Tapi karena ketekunan dalam belajar ilmu dan beramal, bisa menjadi seorang wali kutub dan ulama besar. Lé karangan-karangan ngon andum. Dan nyan salah sidroe habaib nyang, peue istilah jih nyan, nyoe bak rumoh renovasi, nyoe bak ureuëng bata. Yang membuat perubahan lah, peue istilah lé. Yang membuat perubahan terhadap kebiasaan kalangan Alawiyin. Karena watée nyan para habaib agak eksklusif bacut. Adak na pengajian-pengajian tapi keudroe-droe, tapi habib sagai. Rakyat-rakyat biasa han jeuet gabong. Dak peugét dayah tu, tapi habib sagai nan beuet. Ureuëng-ureuëng biasa, ureuëng nyang kon-kon habib han jeuet tamong. Di masa Imam Haddad geurubah, buat perubahan mandum. Jadi dakwah harus mengikuti dakwah Rasul, bék eksklusif, bék untuk kalangan sendiri mantong. Cak tabe-tabe teungku meusu, ureuëng gampông hana tapeureumeun deh. Ha. Ha, nyan Imam Haddad. Nyan jabatan nyang tadumu nyan kekal, Allah nyang jok jabatan nyan kekal. 60 thon leubeh geumat jabatan sebagai wali kutub. Bina wali-wali nyang laén di bawah gobnyan mandum. Gobnyan pemimpin. Ha, ka kembali ke persoalan inoe. Ha, maka bunoe, secara hakikat yang tapahami dalam kalam hikmat di sini bahwa jabatan itu tidak ada yang abadi. Jika takut berhenti dari jabatan, maka tidak perlu menjabat. Siap menjabat, siap berhenti dari jabatan. Takut tidak lewat, jangan mencalonkan diri. Siap mencalonkan diri, siap untuk gagal lewat. Ha, keunan ju. Ha, nyan memang jalan seumiké, hana stres lé dah nyoe. Pulang bak po mandum. Kok jih ék ju ilée nyan. Jadi geutanyoe meunyoe ka memang siap mencalonkan diri dan siap gagal, tidak perlu mengeluarkan biaya besar. Ha, meunyoe teubiet biaya rayeuk that, teuka hana siap. Atau mamandua, taladôm meunoe bak jabatan nyan siap hilang, bak harta ka hana siap, teuh siap mandua. Siap hilang jabatan, siap hilang harta. Dumpeue siap. Siap segala-galanya. Ha, ka jeulaih. Nyoe secara syariat, ha, secara syariat jika jabatan itu digunakan untuk kepentingan syariat, maka kemanfaatannya luar biasa. Maka lam pandangan syariat, karena jabatan nyan sesuatu yang kemanfaatannya luar biasa bila dilakukan secara syariat, maka dalam agama, dalam fikih, ada beberapa syarat dan ketentuan agar jabatan tersebut sempurna sesuai dengan syariat. Ka syarat beuadé, beubék pasék, beu-ureuëng agam nyang jeuet keu peumimpin. Hana meusyarat jameun lom beubangsa Quraisy. Ha, inoe ka hana mungken lé pat teupat bangsa Quraisy. Jadi, nyang geupeugah syarat lam syariat nyan untuk supaya jabatan tersebut mangat sempurna, walau han sempurna that keudéh, kok jih ka mengarah keu sempurna. Hanya secara politik, ya, teuntée secara segi politik, politik nyan kan pekerjaan mulia bila jabatan politik tersebut dilakukan dan diisi oleh orang-orang mulia. Tapi bila jabatan politik tersebut diisi oleh orang-orang yang tidak mulia, Orang-orang durjana, maka akan melahirkan kebijakan-kebijakan yang durjana. Kan. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah lom, "In raghabatkal bidayatu zahadatkan nihayatu. In da'aka ilaiha zahirun nahaka anha batinun." Jika membuat gemar, tertarik akan engkau oleh permulaan, zahadatkan nihayah, niscaya zahadatka, dipeuzahid. Itu makna zahid, tidak tertarik lagi. Jika dibuat tertarik akan engkau oleh permulaan, zahadatkan nihayah, niscaya dipeuzahid akan engkau oleh nihayah, oleh akhirnya. In da'aka ilaiha zahirun, jika mengajak akan engkau kepadanya bidayah oleh zahir, mengajak akan engkau daripadanya bidayah oleh batin. Oh, bukan bidayah, bak wilayah. Jika menggemarkan akan engkau oleh permulaan, menzahidkan akan engkau oleh akhir. Jika mengajak akan engkau kepadanya wilayah oleh zahir, nahaka, melarang akan engkau daripadanya wilayah, batinun, oleh batin. Jadi, peugah inan sesuatu yang di awalnya menyenangkan bisa saja berakhir dengan tidak menyenangkan. Sesuatu yang di awalnya menyenangkan, menggemarkan, menyenangkan, bisa jadi berakhir dengan pahit. Jadi bak phon gét, watée dudoe hana gét lé. Berakhir tragis, payah ipeutreun. Nah, dum. Teuék phon gét keudeh, mandum rakyat piléh, watée dudoe ka mandum rakyat peutreun. Ha. Jadi sesuatu yang manis di awal belum tentu manis di akhir. Bisa jadi manis di awal, pahit di akhir. Jadi, meunyoe di awalnya memikat, biasanya akhir akan menjemukan, ya kan? Adak tamita ureueng inong lagée nyan. Ya, bak phon-phon watée ta-eu sang-sang meuri paih laju. Ha. Jadi, nyang gét beupaih bak tapupa. Bék paih nyan ta-eu langsong paih. Makna bak tapupa tu kan, nan tu, teuh ta-eu tapike, takalon lé dari segi nasab, segi akhlak, segi agama jih, ha. Oh, paih nyan. Ha. Nyan baru paih. Nyoe ta-eu langsong ikheun paih, kon dasar nazar, kon dasar pertimbangan. Nyan berarti biasa berujung menjemukan. Sesuatu yang memikat di awal, biasanya di akhir menjemukan. Jemu tu. Ha, bosan. Maka jih inoe bék galak ke sesuatu yang di awal memikat. Bisa jadi berujung dengan menjemukan. Maka meunyoe di permulaan membuatmu tertarik, yang mana in raghabatkal bidayah, maka kesudahannya akan membuatmu jemu, zahid. Zahid nyan hana tertarik, meninggalkan dunia, yang makna zahid. Ha, sesuatu yang tatinggalkan karena bosan, hana galak lé. Ha, jika di awal membuatmu tertarik atau memikat, maka di akhirnya membuatmu jemu. In da'aka ilaiha zahirun. Jika da'aka, diajak akan engkau oleh kepadanya wilayah oleh zahir, niscaya dilarang akan engkau daripadanya wilayah oleh batin. Makna jih, meunyoe wilayah nyan secara zahir mengajak, memikat tanyoe, mempengaruhi tanyoe, tapi secara batin akan mencegah tanyoe. Nyang meunan lé. Ha, ta-eu tinoe penjelasan syarah. Bidayatul umur wa zawahiruha turaghibul jahil fiha wa tad'uhu ilaiha li'annaha hasan malihatud zahir. Permulaan sesuatu, awal dari sesuatu perkara, awal dari perkara, wa zawahiruha, dan yang nampaknya perkara, turaghib. Ha, turaghib, menyenangkan, menggemarkan ianya awal perkara akan orang yang tidak tahu apa-apa tentang perkara tersebut. Tidak tahu yang sebenarnya pada perkara tersebut. Wa tad'uhu, dan mengajak ianya awal perkara kepadanya, akannya seseorang kepadanya awal perkara, li'annaha, karena bahwa sungguh awal perkara itu raikatul hasan. Raikah sesuatu yang menarik, menakjubkan. Kisah raikah leh. Kisah raek. Makna kisah raek? Cerita yang menakjubkan, cerita yang menarik. Ha. Karena bahwa sungguhnya awal perkara itu mengajak akannya seseorang kepadanya awal perkara, karena awal perkara itu raikatul hasan, menarik lagi bagus. Malihatud zahir, lagi elok zahirnya. Fayaghtarrul jahil bidzalik. Maka tertipu orang yang bodoh bidzalika, dengan demikian keindahan yang na bak awal perkara. Fataquduhu ila ma fihi dararuh. Maka diseret, dihue lé awal perkara akannya seseorang kepada barang yang padanya barang itu kemudaratannya seseorang dan hancurnya seseorang. Wa nihayatul umur, dan bermula akhir dari perkara, finish jih, akhir jih, wa bawatinuha, dan batinnya perkara, tazhadul aqil, itu tuzahidul aqil, dipeuzahid lé akhir dari sebuah perkara akan orang cerdas, wa tanhahu anha, dan mencegah akan orang cerdas daripadanya akhir perkara, lima asyahadathu, karena barang yang dinampakkan oleh akhir sebuah perkara akannya seseorang, min samajatiha, daripada kejelekannya perkara, wa qubhi batiniha, dan keji batinnya perkara. Faya'tabirul aqil bidzalika, maka menjadikan pelajaran, geuiktibar, geuseumiké, geubandeng-bandeng oleh ureuëng yang berakal dengan demikian itu, fayahrabu minha, lari diri ia daripadanya perkara tersebut. Wa yaslamu min syarriha, selamat ia daripada keburukannya perkara tersebut. Nah, ti meudaeu penjelasan syarah na meucéh keuwilayahan. Barang apeue ju. Dumpeue buet biasa meunyoe nyang terpikat di awal, nyan akan berujung pahit. Meunyoe nyang terpikat di awal, nyan biasa akan berakhir tragis. Donya terpikat tanyoe. Pi tatakalon ujong singoh, ha, bisa membuat tanyoe mularat deungon donya, sabab donya nyoe halaluhu hisabun wa haramuhu azabun, haleue geuhisab, hareuem geuazeueb. Ha, nyan kan nihayah jih hana gét beutôi. Awal jih gét, sabab bak permulaan donya nyoe terpikat, membuat semua orang yang memandang dunia terpikat hati. Sesuatu yang terpikat di awal biasanya di akhir pahit. Maka jih tanyoe leubeh gét awai susah, dudoe seunang. Jadi mang seunang awai, dudoe susah. Nyoe awai that seunang lam udeb donya, watée susah teuh singoh tragis. Leubeh gét awai susah udeb, udeb biasa-biasa mantong, tameuranjak bacut-bacut, bacut-bacut, bertahap tanyoe sampai sukses. Nyang biasa ureuëng nyang awai kaya, karena kaya dari ureuëng syik, nyan teuh hana sapeue na lé, teuh ka abéh harta, hana teutimang lé. Aku udeb gobnyan, ya bayan jatuh that nyoe. Ka leubeh gét nyoe biasa-biasa mantong. Ha, nyang penting ujong gét. Al-ibratu bil khawatim, nyang iktibar akhir, kon awal. Hana bahagia di awal, bahagia di akhir. Nyan satu nikmat luar biasa. Keupeue membahagia awai that dudoe di seuneulheueh ka hana jeulaih lé. Ha, maka gét phon biasa-biasa mantong, penting seuneulheueh beugét. Lagée ureuëng watée bang tamong dayah nyang ka malem keuh na. Nyang biasa le ta-eu dum nyang carong-carong watée phon di dayah. Watée ujong ka berakhir dengan tragis. Le nyang di dayah beutôi cok juara dum, trok gampông ka kupi. Meudayah saboh tan. Ha, ka kupi trok gampông. Na cukup peudeh lom keureuja kadang-kadang nyang hana layak geupeubuet lé ureuëng ka geuwoe dayah trok, geubeuet dayah trok 10 thon. Tempé bak moto dah, tempé bak moto kan payah taduek dayah trok 12 thon man. Nyoe watée ujong trok gampông, tempé-tempé ban. Nyan dum watée hana mampu peubuet lé, hai demi untuk mempertahankan hidup, apapun kan dateng keureuja. Ha, bisa jadi karena hana barakah ilmu, macam-macam. Sabab rata-rata penyebab jih, ureuëng nyang awai that carong di dayah biasa rata-rata kon mandum. kebanyakan na pernah tersinggung até gurée. Watée geubeuet karena mungkin ngon ka awai carông, roh gurée nyang kadang-kadang hana seimbang, kadang-kadang na iteubiet narit, na iteubiet sikap atau tingkah laku yang membuat gurée tersinggung. Nyan maka jih lé takalon ureuëng nyang phon kong ka carông di dayah, ta-eu nyang glah tujoh, nyang glah nam ka gadôh di dayah hana lé. Penyebab nyan macam tu. Ureuëng nyang barokon teungeut-teungeut jaga geulang beuet, teugeuseumeubeuet ka carông nyan, gobnyan treb dong di dayah. Ha, bertahan dia treb 15 thon. Ha, dan pengalaman lhée goe cabot glah lom. Ha. Lhée goe cabot glah di dayah, pi bertahan sampai treb 15 thon. Dek cabot hana masalah. Yang penting na glah gobnyan. Ha, ék murit ju hana masalah, gobnyan tinggai bak sot. Ha, teuh trok Muharram, murit ék glah, gobnyan tinggai bak sot hana masalah. Ha, siap lagée nyan. Nyan dek treb tinggai dayah. Karena ureuëng meunan memang lagée nyan jih, adak na saboh hadis nyang paleng le tamong syeuruga ureuëng bangai. Nyan ka maka ureuëng bangai paleng le tamong syeuruga, hana analisa sapeue saba. Sam'an wa ta'atan, peue nyang geupeurintah lé syariat geupeubuet laju, hana memiliki lam até gobnyan rasa membangkang, hana. Nyan meunyoe ureuëng bangai. Aksarul ahli jannah al-abluh, deh, kalimat jih abluh nyan dari balahun, balahun ureuëng bodoh, ureuëng dungu. Ini dah, nyang le-le deungon dia kan, nyan cit ureuëng nyang carông dudoe tu, hai carông watée geuseumeubeuet, watée geuseumeubeuet beutôi-beutôi mutalaah karena merasa diri hanjeuet geuh. Ureuëng bangai, ureuëng carông biasa ibeudôh peunyakét embong. Embong ngon gurée. Maka jih gadôh dayah hana lé ék dong. Ha, meunyoe ureuëng nyang hana jeuet sapeue, karena merasa diri nyang hana mampu, sabe-sabe geuusaha, geukejar ketertinggalan gobnyan. Nyan nyang membuat gobnyan bertahan. Maka jih, tanyoe harus bersyukur, nah. Jadi hana geubi carông lé Allah, ka tabeuet glah limong, sigoe hana muphom cok juara. Jadi harus bersyukur takalon dari sudut nyang laén. Walau hana muphom cok juara, tapi alhamdulillah, 5 thon mantong na dayah dan termasuk jareueng woe gampông. Peue man sering cok-cok juara, watée ujian lagée na gampông. Watée ujian lagée na dayah, balik tu dah. Watée ujian lagée na dayah, laén mandui gampông. Mangkana meukeunong watée di retorika, watée sampaikan watée ujian, kan meurumpok lah nilai nyang gét, muphom juara. Tanyoe kana hana meu'oh cara peugah, nyang muphom lam dihen, muphom lam até. Kok jih peue nyang geupeugah teungku, nyang geupeugah lé gurée, muphom mandum. Pat muphom, muphom lam até. Nyang bék yue peugah, kok jih ka muphom. Oh, kan. Nyan ka muphom man bunoe, ha, muphom lam até, ha, fayaghtarrul jahil. Jadi ureuëng-ureuëng nyang jahé nyang hana geuturi hakikat dari sebuah perkara, ujung daripada sebuah perkara, putra konsekuensi, ha, daripada sebuah perkara, yang pasti akan tertipu karena di awalnya memikat. Ha, yang namanya dunia itu pasti memikat di awal. Orang yang tidak memandang apa konsekuensi daripada dunia, pasti kalian akan tertipu. Fataquduhu ila ma fihi dararu. Oh, ka lheueh, ha? Faya'tabirul aqil, ka lheueh cit. Pat sinoe. Wa qad taqaddama hadzal makna, dan sungguh telah terdahululah ini maksud ketika kata musannif, al-akwan zahiruha ghirratun wa batinuha ibratun. Likot ka lheueh geujelaskan ideh bak awai-awai beuet, awai-awai kitab Hikam, bahwa dunia nyoe al-akwan, akwan nyan jamak daripada kaunun, makna jih nyang keuh alam. Al-akwan bermula alam zahirnya, yang nampak daripada alam itu ghirrah, tipuan, wa batinuha ibrah, yang batin daripadanya alam itu pelajaran. Yang batinnya ibrah, pelajaran, zahirnya ghirrah, tipuan. Bék ghurrah, ghurrah lamiet. Ghirrah, tipuan, ibrah, pelajaran. Meusti takalon, meunan mantong, meusti takalon ureueng inong, ureueng inong tari. Nyan kan tipuan. Tapi nyang takalon batin, takalon phon tari nyan beurubah-beurubah ujong-ujong jeuet keu manyét. Ha, peue ma tari that di ujong-ujong ka jeuet keu manyét. Ha, nyan keunan jeuet tacok iktibar bahwa sesuatu itu hana nyang abadi. Nyan makna jih secara batin jeuet tacok iktibar. Peue mantong nyang na lam alam nyoe mamandum secara batin jeuet tacok iktibar. Walaupun secara zahir bisa menipu. Ha, nyan makna al-akwan zahiruha ghirrah wa batinuha ibrah. Kan. Maka karena alam nyoe zahir jih ghirah dan batin jih ibrah, bék sagai-sagai sidroe hamba mudah terpedaya oleh kenikmatan yang sesaat, kenikmatan yang semu, kon kenikmatan yang abadi. Kenikmatan yang semu nyan keuh nyang menipu. Karena kenikmatan yang sesungguhnya adalah apabila batin kita tidak akan pernah merasakan jemu atas kenikmatan tersebut. Toh kenikmatan yang sesungguhnya, yaitu ketika batin geutanyoe hana pernah merasa jemu. Mantong nikmat nyang hana merasa jemu, keuh nikmat syuhud kepada Allah dalam pandangan tasawuf. Nikmat mendapat ridha Allah, nikmat geutanyoe mendapat taufik, hidayah daripada Allah sehingga Allah ridha geutanyoe sebagai hamba. Lagée tanyoe tajadikan Allah sebagai Rabbun, Allah pih geujadikan tanyoe sebagai abdun, nyan nyang kenikmatan nyang hana semu, kenikmatan sesungguhnya. Laén mandum kenikmatan semu. Qala Wahab bin Munabbih. Berkatalah Wahab bin Munabbih, semoga geurida lé Allah daripadanya, sahiba rajulun ba'dar ruhab. Bergaul oleh seseorang akan sebahagian rahib, pendeta. Nah, sebahagian ureuëng berteman akrab dengan sebahagian pendeta sab'ata ayyam. Di sahiba nyoe geuikuti lah, geusertai ho nyang geujak. Ha? Geutanyoe seutôt teungku watée geujak ceuramah. Sahiba rajulun, ha, menyertai oleh seseorang akan sebahagian pendeta sab'ata ayyam, dalam 7 hari. Liyastafida. Liyastafida, tujuan geuseutôt liyastafida minhu syai'an, untuk mengambil ilmu, mengambil faedah daripadanya sebagai pendeta tadi akan sesuatu. Fawajadahu masyghulan. Nyoe teuka rahib nyoe pendeta Yahudi jameun. Yahudi ka agama samawi cit. Nah, inoe ka beurobah-robah tu. Meunyoe Yahudi jameun agama nyang geuba lé Nabi Musa, nyan kan alal haq, alal haq yôh gohlom datang Islam. Nyan cerita jameun nyoe gohlom datang Islam, gohlom trok Nabi geutanyoe. Agama jameun kan agama benar kan, agama samawi, agama dari langit. Ata geupeutreun wahyu lé Allah kepada malaikat, kepada para nabi-nabi. Sama lagée Nasrani cit, Nasrani inoe hana beutôi lé, karena ka geumain soe, yôh watée awai kan alal haq. Jadi, na sidroe rajul geuikot sebahagian pendeta selama 7 uroe tujuan untuk mengambil faedah ilmu. Fawajadahu masyghulan anhu bidzikrillahi ta'ala. Maka mendapati oleh rajul tadi akan pendeta lam keadaan sibuk, mencuekin si rajul tersebut dengan selalu ingat ke Allah. Sibuk anhu, dicuekin, hana peureumeun. Ha. Sibuk geumeuzikir keudroe geuh. Jamé ka uroe keutujoh i rumoh, hana peureumeun, hana meutanyong peue na hai pih, peue na peureulée. Kok nyan tugaih meuzikir sagai. Nyan makna masyghulan anhu bidzikrillah. Wal fikir, dan sibuk dengan berpikir, zikir, fikir, zikir, fikir. La yaftaru, la yaftur, fatara yaftur, tidak pernah lemah. Ha, futur deh, futur dengan ta lemah. Ha, berpikir yang la yaftur, tidak pernah lemah, tidak pernah peue kheun jemu. Summa iltafata fil yaumis sabi'. Kemudian menoleh ianya pendeta pada hari ketujuh. Uroe ketujoh baru kalon ateueh jamé. Na ureuëng seutôt gobnyan 7 uroe ka. 6 uroe berarti hana geupeureumeun, laloe ngon geumeuzikir dan berpikir. Uroe ketujoh baru menoleh. Baru geutanyong. Faqala, maka berkata ianya sebahagian pendeta tadi, "Ya hadza, wahai sini." Ha, dusonan ke, "Ya hadza. Kan alimtu ma turid. Aku tahu apa tujuan engkau mengikutiku." Naseuhat laju, hana tanyong lé peue na peureulée. Ayo nyang ureuëng gacam. Dia hana payah tanyong lé peue na peureulée, peue na hai. Ha, peue maksud, hana payah tanyong lé. Langsung nyoe peugah. Hana teupeue peue tujuan neujak keunoe. Peugah laju keunan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia pangkai ubena kesalahan. Zuhdu fiha ra'su kulli khair. Bersikap zahid padanya dunia modal setiap kebaikan. Wa taufik najah kulli bar. Taufik, bantuan daripada Allah, itu kesuksesan setiap amal baik. Fahzar, maka waspadalah, ra'sa kulli khati'ah, modal setiap kesalahan, warghab fi ra'si kulli khair, dan gemarlah, senanglah pada modal setiap kebaikan, wa tadarra', dan merendah dirilah, ila rabbik, kepada Tuhan kamu, ai yahaba laka najah kulli barrin, bahwa memberi bagi engkau akan kesuksesan setiap kebaikan. Tadarru'an, meminta, doa. Memohonlah kepada Tuhan kamu bahwa memberi oleh Tuhan untuk kamu akan kesuksesan dalam setiap kebaikan. Nyang nyan nasihat. Padum boh nasihat? Pertama, hubbud dunia ra'su kulli khati'ah. Yang kedua, zahid pada dunia modal kebaikan. Yang keulhèe, taufik atau bantuan Allah, kesuksesan setiap kebaikan. Lhèe boh sagai, nyoe geupeuingat. Ha, waspada terhadap penyebab timbul kesalahan, yaitu cinta dunia. Bersenang ke setiap modal kebaikan, yaitu zahid, dan mengharap secara merendah diri, lakèe bak Allah, beugeubi lé Allah kesuksesan dalam setiap kebaikan. Nam boh poin lah nasihat. Lhèe tamah lhèe. Nam boh poin nasihat daripada rahib bunoe keu sidroe rajul nyang ka geupreh tujoh uroe. Nyoe sijeuem tameurumpok ngon gurèe alasan teungeut-teungeut ka meucék-cék até teuh. Iban abu, adoh, lé teungeut jaga. Ha, ka takheun lom, ha. Nyang kadang teuh meukarat teuh. Tajak nyoe tameurumpok ngon abu, tameurumpok ngon barang gasoe ngon gurèe. Peugah lé teuma neupreh siat teungku. Nyoe istirahat. Dan neupreh siat na jamé, ka pép-pép sidroe nyoe. Ka meukarat tawoe, jiôh-jiôh tajak. Ha, nyoe pat tujoh uroe bèk geupreh. Ka na lom, ka meurumpok. Nam uroe ka meurumpok, hana peugah haba meusikrek. Sang nyoe meunyoe hana peugah haba meusijeuem, langsong lakèe idin nyoe. Nyoe tujoh uroe ka. Uroe keutujoh baru peugah haba. Uroe keutujoh baru peugah haba. Cit peugah haba, meuasoe ju. Ha? Sama lagèe nam uroe geupeugah haba sabé-sabé. Nam krek geupeugah uroe keutujoh, sama lagèe tiep uroe geupeugah haba, soe jih, ha, na rasa miké pih, na rasa miké, hana cit. Ha. Qala, berkata rajul bunoe, "Wa kaifa a'rifu dzalika?" Kiban cara mangat lôn tu'oh ata nyan? Tujoh uroe lé inoe, uroe keutujoh barô neupeugah, neupeugah pih cukôp singkat. Sidroe ku ka han tém muphom lagèe nyoe kan. Nyoe matan tok, nyoe hana syarah. Sidroe ku biasa hase meusyarah, pih trok bak hasyiah beuna, nyoe matan tok han tém. Han muphom nyoe matan tok. Nyoe matan keuntal that lom. Ha, kaifa a'rif dzalika? Kiban cara ulôn tu'oh, ulôn maklum ata nyan? Ha, qala, geuseuôt lé peundeta bunoe, kana jaddi rajulan. Nyoe cocok bèk wa kaifa a'rif, ha? Wa kaifa ta'rif. Na kitab kaifa ta'rif? Nyoe kaifa ta'rif, geutanyong lé jamé bunoe bak peundeta, kiban sampoe neutu'oh ata nyan. Nyan hana ka keu gém tuléh je, pernah salah tanyong, salah gém tuléh nan. Koi surah na, saya na makna na surah. Nyoe wa kaifa a'rif, kiban cara lôn beumuphom ata nyang droeneuh peugah. Tapi han cocok teujaweueb. Teujaweueb peugah ata geuh nyan. Uji dah baca ju lé. Qala, berkata ianya pendeta tadi, kana jaddi rajulan, adalah kakekku itu seseorang minal hukama, daripada hukama. Hukama kan ureueng-ureueng cerdas, ureueng-ureueng yang memiliki akal, ureueng-ureueng bijak lah. Adalah kakekku seseorang daripada hukama, qad syabbahat dunya bi sab'ati asya, sungguh menyerupai, menyerupakan dunia dengan tujuh perkara. Pertama, syabbahaha bil ma'il malih, menyerupakan dunia dengan air asin. Kiban air asin, yaghurru wa la yarwa, menipu, wa la yarwa, tapi tidak membuat kita hilang dahaga. Kita eu laôt kan hawa teuh keudeh. Ulôn deungoe cok uroe belum puasa lom. Kita eu laôt sang-sang sirup hana meuteupeu pih peugah. Sirup nyang warna biru nyan peue boh tu? Ha, blueberry. Ha, nyang warna biru, blueberry, blueberry. Ni mungkin warna biru. Oh, red berry, red merah. Blueberry, na boh blueberry nyan lagèe boh anggor, hana bak tanyoe. Boh blueberry nyan lagèe model anggor warna biru. Ha, di lagèe sang-sang jus blueberry ni, dia ta eu ie laôt. Ami deungon puasa meukeuraleueb sang-sang kurma. Ada keuraleueb, tapi bak mata tanyoe sang-sang kurma perasaan dia, kurma ajwa, padahai keuraleueb. Jadi, ie laôt, ie masen, tapi dia yaghurru, menipu. Ha, wala yarwa, dan tidak menyegarkan, han puléh dahaga teuma tajép. Ya kan? Tapi ie laôt han puléh grah teuh. Adak saboh ember tajép han puléh grah, na jih masen. Nyan makna menipu. Nyan nèk gobnyan geutashbih jameun, geupeuserupa donya nyoe lagèe ie masen. Ha, yaghurru wala yarwa, menipu dan tidak menyegarkan. Wa yadhur wala yanfa. Ha, memberi mudarat, membahayakan, wala yanfa, dan tidak bermanfaat. Ha, trép-trép that taindram droe lam ie masen kan berbahaya cit. Wala yanfa, dan tidak bermanfaat. Wa bizillil ghamam, dan geutashbih lom lé nèk lôn jameun, lé kakèk lôn jameun, donya nyoe bizillil ghamam, dengan bayang awan. Ha, bayang awan kan menipu cit kan. Tengok banda eu inoe, lu inoe. Ha, taleueng ju tika. Baru 5 minit taduek, ka ijak awan laén. Ka tarek uroe seuuem ngon rupa jih hana reului. Dia pikir meunoe reului. Ha, ka geutashbih donya lé nèk gobnyan jameun, zillil ghamam, dengan bayang daripada awan. Yaghurru wa yakhdzul. Menipu, wa yakhdzul, dan menelantarkan. Yakhdzul, khadzala yakhdzulu. Yakhdzulu nyan, meunyoe arti ubé buet yakhdzulu, tarkul i'anah, meninggal bantu, kan? Tidak dibantu. Nyan makna, maka teutalakée bak Allah, "Ya Allah, wala takhdzulna," nah, bèk droeneuh teulantarkan akan kami. Nyan makna bèk teulantar, bèk sampai hana neubantu kamoe. Kaji khidzlan kon makna hina nyan seubeuna jih. Meunyoe makna khidzlan, hana geubantu lé Allah di singoh uroe akhirat. Ha, geuteulantarkan, ya kan khidzlan. Iban? Ha, menyia-nyiakan. Jadi, geutashbih donya nyoe lagèe zillil ghamam, bayangan daripada awan yang menipu, wa yakhdzul, dan menyia-nyiakan, ditelantarkan dia. Makna nyia-nyiakan jih taijak ho laén awan nyan ka ipot lé angén, tanyoe keu uroe tarek nan meunoe keu ipeurlui di siat. Nyan ka hana lé. Wa bil bariq, dan geutashbih lom lé nèk lôn jameun akan dunia bil bariq. Bariq nyan, peue kheun kilat. Nyan al-qalbi peue makna? Iban? Cit eu ju pun tapike makna. Makna lok kamoe kan pike. Pike dia hana mampu makna, pike dah jepit-jepit ulèe meunimong go biha meurumpok cit. Dah lok kamoe hana payah jepit ulèe meurumpok ju. Bil bariqil khalbi yadurru, membahayakan, wala yanfa, dan tidak bermanfaat. Ha, wa bisahabis saif, dan geutashbih lom lé kakèk lôn akannya dunia bisahabis saif, ha, dengan awan watèe musim panas. Ha, yadurru, mendatangkan mudarat, wala yanfa, dan tidak bermanfaat. Sahab awan jadi kan? Wa bizahrir rabi', dan geutashbih lom akan donya nyoe dengan bungong nyang na bak watèe musim ujeuen. Yaghurru binadrati summa yasfarru. Tertipu dengan keindahan-keindahannya bungong, kemudian yasfarru, menguning ia, menguning layèe maksud jih. Fatarahu hasyiman, maka engkau lihat akan bungong tersebut hasyiman, ka jeuet keu hasyim. Hasyiman buradeh? Nyan mandua boh jineuk ju. Kering ah. Cit eu ju lé. Wa bi ahlamin, nadang meurumpok anda kheun ju keu lé. Wa bi ahlamin naim. Ya, dan geutashbih lom lé kakèk lôn akan dunia dengan mimpi orang tidur. Ya, oh, kok wow. Mimpi orang yang sedang tidur, yara surur, memandang, melihat akan kesenangan, keindahan dalam mimpinya. Seakan-akan ogah untuk bangun. Nah, ogah, ogah bahasa Jawa. Seakan-akan tidak mau bangun, nah, karena indah that mimpi. Fa idza ketika jaga, lam yajid fi yadihi syai'an, tidak menemukan dalam tangannya sesuatu. Padahai bunoe, lam lumpoe ijok bungong mawar lé sidroe cewek. Ban jaga, rupa jih sapeue hana. Hana sapeue na bak jaroe, bunoe lam lumpoe cukup indah mimpi. Sang bunga mawar ijok, itanyoe pih tajok, tahadiahkan HP, ya. HP yum trok 5 juta, bunga mawar lé 50 ribèe sikrek, ha, meutrok bitan, ha. Ata icok bak lam pot bungong gob lom. Hana payah bloe. Meunyoe ka teungeut ka sapeue hana. Nyan. Sama lagèe miseue ureueng bak lumpoe teungoh geujieb peue miseue cappuccino. Cappuccino geujieb atau teungoh geupoding boh manok setengah matang. Ban jaga rupa jih ka ié babah bah. Ka rhot ié babah teuh bantai nyoe. Bunoe lam lumpoe sang-sang teungoh geupajoh manok setengah matang, cappuccino deungon poding teh boh manok atau kupi boh manok. Ban teukeujot rupa jih ka ié babah peunoh, ka rhot teuh bantai, ka rhot teh boh manok teuh bantai. Pat makna nyan? Kering, ah, beutôi ti. Meunyoe nyan? Mengesankan. Qalbi mengesankan. Jadi, geutasybih dunia nyoe dengan kilat atau petir yang mengesankan. Di takalon petir langét kan ajib teukeudeh kan? Ha, padahai beubuet meunyoe tok, maté teuh, dum ureueng itat-itat geulanteue maté teuh manga. Nyan lé seulét di takalon petir meucahaya di langét kan peurokon sesuatu yang membuat tanyoe terkesan, menarik. Malah keunan bak YouTube man nyang ipeusaho rekaman petir-petir tu man. Keunan ureueng hana bu ibloe kamera, khusus jak kamera, jak foto watèe petir. Ha, memang bentuk jih kan indah meunan tu man. Kelap-kelip lah warna. Hansan lagèe kembang api keudeh. Pi ci peuto kan? Nyoe dah peuto ju taju inan mazhab tu. Ha, ti donya lagèe nyan cit. Tak uji oh sang-sang. Lagèe ibarat petir yang mengesankan, tapi yang memberi mudarat, bahaya, wala yanfa, tidak bermanfaat. Kan? Wa bi ahlamin naim, dan geutasybih lom donya dengan mimpi ureueng teungeut, mimpi orang tidur yang melihat kesenangan dalam mimpi saja. Maka apabila terbangun, lam yajid fi yadihi syai'an illal hasrah, tidak mendapati dalam tangannya sesuatu kecuali penyesalan. Nyesal kenapa harus cepat bangun. Ha, maunya mimpi terus. Ureueng deungon lam lumpoe kan ya, beungèh geukeungon nyai pugoe, kupu kak peukaru kak pugoe wai that peugah. Ladôm gaéh lom geupike meusambong, pane meusambong lumpoe. Hai tem meusambong lumpoe jih, ban ka putôh hana meusambong lé. Geupike berlanjut cerita, ke cerbung cerita bersambung nyan. Nah, kiban? Nam sambung. Ah, berarti nyan ureueng lam jaga geumeulumpoe. Berarti lam udép gobnyan sering that meuhayal. Geutanyoe meunyoe sering meuhayal, watèe keuneuk taéh kon tabaca ayat kursi, lalu tacèt langèt, nyan teubawa mimpi. Meunyoe na cerita meusambung lom, nyan payah takheun berarti cit lam jaga geuh lam lumpoe sabé nyan. Hai kayém geucèt langèt lam jaga, meukaji ban geuéh meusambung lom. Boh nyang meusambong that na meunyoe lam lumpoe? Sang hana, paleng dak na lumpoe laén. Miseue contoh jih meunoe, miseue bunoe paih teungoh ineuk jok bungong, ka ipugoe lé aréh, "Teungku, teungku, man seuboh lé." Hana neuéh lom lé seuboh, watèe neuéh lom lé seuboh, langsong meulumpoe teungoh ineuk jok bungong lom, meusambong na nyang meunan, hana. Kon filem. Dak na meusambong, meusambong laén lom, beutôi. Oh, kan. Nyang keunan donya, wa bil asli al masyub bisimmi, bisammi. Dan geutasybih lom donya nyoe bil asal, dengan madu yang dicampur dengan racun. Ha, az-zi'af. Ha, az-zi'af, az-zi'af wan. Alah, ta buana peujeuet inam lewat nan. Nam teulaah meurumph peugrôp udang hana teungieng. Wa bil asal al masyub bisammi az-zi'af yaghurru wa yaqtul. Ha. Ditasybihkan lom donya dengan madu yang bercampur dengan racun, yaghurru yang membuat, yang menipukan, wa yaqtul dan mematikan. Ha. Padum boh kah? Tujoh boh bunoe. Pertama, ie masen. Nyang keudua, bayangan awan. Nyang keulhèe, kilat yang mengesankan. Nyang keupeuet, awan di watèe musém panas. Nyang keulimong, bungong di musém ujeuen. Nyang keenam. Nah, oh, nyang keenam mimpi orang tidur. Nyang ketujoh, madu yang bercampur dengan racun. Ha, zi'ah mematikan. Fatadabbartu hadzihil ahruf sab'ah. Maka aku renungi akan ini huruf yang tujuh. Ha, nyang geuwasiet lé nèk gobnyan jameun. Ha, geupeugah lé pendeta bunoe. Jadi lé pendeta nyan nyang geuwasiet indatu geumat. Itu nyang wasiet indatu bak nyang urusan donya, nyoe bak agama, na dong wasiet indatu. Bak nyang urusan donya sagai peugah wasiet indatu. Nyoe lé pendeta nyoe wasiet indatu geuh tujoh boh huruf nyoe geureunungi nan tudum geureunungi hana treb sab'ina sanah, 70 thon. Ha, wow, 70 thon. 70 thon geureunungi wasiet indatu tujoh krek kalimat sagai. Berarti sikrek-krek kalimat 10 thon. Ha. Warga pemilu. Warga pemilu geureunungi sikrek-krek kalimat. Maka data sat lah. Hai geutasybih donya. Donya sama lagèe ie masen nyang 10 thon geumat haba nyan mantong. Sehingga gobnyan geutinggai donya. Tamong 10 thon keudua, donya nyan sama lagèe bayang awan. Ha. Tamong 10 thon keulhèe, donya nyan sama lagèe kilat yang mengesankan. Pokok jih tujoh boh wasiet indatu geuh, saboh-saboh wasiet mantong 10 thon geureunungi ata nyan. 70 thon, 70 thon ngon seulamat daripada mencintai dunia. Summa zidtu fiha harfan wahidan. Kemudian aku tambahkan dalamnya tujuh akan satu kata, yang mana huruf kan huruf lagèe istilah bak nyan, satu kata mana satu huruf. Kemudian aku tambah dalamnya akan satu kata. Ha, fasyabbahtuha, maka aku serupakan akan dunia, bil ghul allati tahliku man ajabaha. Dengan ghul, ghul nyan batara? Alkohol. Manfaat hana alkohol. Alkohol yang binasalah orang yang menjawab akannya. Kan hantu deh. Maop, hantu. Ha? Maop, engkau hantu. Ghul nan, lôn teuingat dalam surah Lambayan. Lambayan nilai ilmu badek kena nilai ilmu bayan. Termasuk ide khayali. Khayali nyan sesuatu yang hana terdapat secara hawas, seandainya na, ha, la yudraku bil hawas. Sesuatu yang ata dikhayal, tapi seandai jih ata nyan na diperdapat dengan hawas, nyan kheun khayali. Kena akli, na hissi, na wahmi, na khayali, peuet boh istilah deh. Contoh khayali deh ka anyabil aghwal. Aghwal jamak dari ghul. Ghul nyan na makna jih syaitan dan na makna jih syaitan nyang pajoh-pajoh ureueng, na bandum boh makna ghul deh. Ha, geuboh tu makna maop, maop nyan khayali. Sesuatu yang geukhayal, hana jih. Ha, lau kana maujudan, ha, la yudraku bil hawas, nyan khayali kheun. Tu lagèe nyoe tacèk langèt, na rumoh, na istri nyang cantik, nyan kan khayali, kana hana, gohlom na, meuteungoh tabeuet, peue rumoh, teungoh tabeuet, peue na istri. Tapi seandai jih ata nyan na, ha, la yudraku bil hawas. Nyan sesuatu nyang tabayang, takhayal, nyan kheun khayali. Meunyoe wahmi, ata nyan hana, hana sama sekali. Contoh wahmi lam ilmu bayan, lagèe maniyah, lagèe peue, ukèe maté, ansyabul maniyah. Ukèe maté nyan hana, nyan wahmi. Maté beu na ukèe. Ina upat na ureueng ban meuninggai na nyang cit iklok lé maté. Hana kan? Tanda ukèe maté, wahmi. Nyoe khayali keu contoh maop. Ureueng nyoe kan le piye aneuk miet bèk kajak keunan na maop. Na maop nyan hana nyang khayali. Ha, na hantu. Ka beutôi nyan, nyan makna ghul, nyoe alkohol han item. Han item alkohol. Bisa jadi kadang na makna apa laén kan? Ada alkohol nyan meuhantu cit ka jih. Tu kan biasa jih. Nyan ka beutôi nyan. Di terakhir lé teungku soe bunoe. Kon teungku, wai pendeta bunoe. Lé pendeta bunoe, geutasybih donya geutamah saboh teut, lé indatu gobnyan geutasybih donya ngon tujoh peukara, gobnyan geutamah saboh teut. Geutasybih deungon ghul, deungon maop, deungon hantu. Tahliku man ajabaha, nyang jeuet keu binasa ureueng nyang jaweueb panggilan hantu nyan. Wa tatruku, dan dibiarkan lé hantu, man a'rada anha, ureueng nyang berpaling padanya. Ha, nyoe tanyoe taplueng, taihôi lé hantu, nyan biasa seulamat. Ma meunyoe tajak taihôi, nyan biasa binasa teuh. Kai pakat jak-jak tanyoe. Rupa jih sigoe-goe teutateuroe ka lam paya, nyoe kan? Nyan binasa. Pakat jak lé hantu ék Honda, jak aju, laju ka tapike meunoe jalan tol. Ka lheueh awai that lheueh jalan tol lagèe Banda Aceh, dai peugah Jokowi 4 thon. Nyoe ka lheueh Banda Aceh sigoe. Ka lam sinapet ya uyueb. Kon jalan tol, ka lam sinapet keudeh. Nyang nyan makna tahliku man ajabaha. Ureueng nyang ikuti panggilan hantu, nyan biasa tahliku binasa. Ureueng nyang berpaling i'rad daripada panggilan hantu, nyoe hantu biasa tatruku. Ha, ka jih bèk peureumeun. Taihôi bèk peureumeun. Nyang ban ihôi tapeureumeun nyoe tajak, taikuti. Ha, nyan tahliku. Berarti geugambarkan lé peundeta nyoe, donya nyoe lagèe hantu, donya lagèe maop. Maka ureueng beuseutôt donya meuhantu deb nyan. Fara'aitu jaddi fil manam. Lheueh geutamah saboh teuk, lôn kalon akan nèk lôn fil manam lam lumpoe. Faqala li, maka geukheun lé nèk, "Ya bunayya, anta minni wa ana minka." Nyan ka cocok, hai cucoe. Ngon meunan basa tanyoe. Ha, hai aneuk lôn, anta minni, gata dari lôn, lôn dari gata. Neuk peugah saboh. Nyan ka saboh kheun, ka saboh kheun. Arti lôn, lôn tasybih donya ngon tujoh boh, di gata taamai seulama 70 thon, tatamah saboh teuk lom. Arti ka sama ngon lôn nyan. Ha, maka kheun anta minni, ana minka. Qala, berkata, soe kheun nyan? Rajul bunoe. Ha, jamé nyang uroe keutujoh baru geupeugah haba. Baru geupeugah haba lé peundeta bunoe. Berkata rajul tadi, "Fa bi ayyi syai' yakunu az-zuhdu fid dunya?" Dengan barang mana sesuatu adalah zahid dalam dunia? Kiban cara beuitem zahid lam dunia? Qala bil yakin, dengan yakin. Beuyakin lé, yakin até keu Allah. Yakin tanyoe, yakin keu Allah lé. Lé yakin keu Allah, yakin Allah memiliki kekuasaan tanpa batas. Termasuk salah satu kekuasaan yang Allah miliki, mentadbir, mengatur kehidupan geutanyoe. Ka lheueh tayakin nyan, baru jeuet taboh até bèk meukumat keu donya. Meunyoe nyan mantong ragu-ragu, nyoe kadang silap geuh, nyoe kadang hana roh geutadbir eunteuk lam kehidupan tanyoe, meuhana bak droe, hana modal droe, sapeue kon. Ha. Meunyoe tajeuet meulakèe sabé-sabé, ha, taanggap Allah teuntang lagèe geuchik gampông tanyoe, tajeuet peugah hai saat. Meunan perasaan teuh. Nyan berarti gohlom yakin keu Allah, meunyoe gohlom yakin susah untuk zahid. Karena sumber modal untuk zahid harus beuyakin. Yakin kepada Allah, yakin kepada tadbir Allah, yakin kepada rezeki geutanggong lé Allah, yakin kepada Allah hantom luput daripada mengatur segala kebutuhan hamba. Ka yakin teuh nyan, baru taboh lam até keterikatan dengan dunia. Baru na zahid. Ma yakin nyan kiban cara mangat yakin? Wa yakin bisabar. Yakin dengan bersabar. Ha. Peumantap ilée kesabaran, baru timoh keyakinan. Sabab enteuk man sabara zafira. Ha. Sabab kemenangan, kesuksesan nyan pasti di ujong. Maka ketika ka taraih kesuksesan di ujong, baru yakin nyoe kana kesuksesan, ka berhasil. Jadi kunci jih sabar. Ha, mungkin ata nyang taharap nyan lam siklip-siklap, lam minét nyan laju beuna. Kunci keyakinan harus sabar. Mangki sabar nyan beuh item, was-sabaru bil ibar. Sabar itu dengan mengambil pelajaran, dengan iktibar. Tacok iktibar bak kejadian gob. Ta-eu ureueng nyang leubeh meularat udeb dari tanyoe. Peue sampai maté lam keadaan meunan? Ta-eu ureueng nyang ketika gagal di awal, ternyata teududoe sukses karena giat, karena sungguh-sungguh. Ta-eu ureueng-ureueng kesuksesan ureueng-ureueng laén nyang di awalnya gobnyan sang-sang hana meurumpok sapeue, han tercapai keinginan, tapi di ujung, di akhir, ternyata gobnyan berhasil karena berkat kesabaran. Nyan makna bil ibar, tacok iktibar. Ma iktibar nyan kiban cara? Wal ibar bil fikir. Bermula iktibar dengan cara tapikir, taseumiké, taduek, tarenungi. Ma seumiké kiban cara? Nah, seumiké keu maté mantong. Seumiké mantong. Nyang kaya na beurah lé nyan. Endek beurah lé, pikir kiban cara lom. Ha, beutôi-beutôi han. Ha, tasalsul laju, sambung-sambung deh. Ha. Hai meutrok pikir na tu. Iktibar kunci jih dengan berpikir. Sabar kunci jih dengan iktibar. Yakin kunci jih dengan sabar. Zuhud kunci jih dengan yakin. Ti padum boh modal nyan. Untuk trok kepada zuhud, pertama lé pike. Meunyoe udeb donya hana tem tarenungi, sapeue hana teumike, nyan hana peue harab keu zuhud. Ti kunci zuhud, yakin, kunci yakin, sabar, kunci sabar, mengambil pelajaran dalam kehidupan, kunci mengambil pelajaran, banyak berpikir. Nah, nyan nyang berpikir yang mengantarkan kepada zuhud, Zuhud yang mengantarkan kepada syuhud, syuhud yang mengantarkan seseorang kepada wasilin, usul kepada Allah, nyan wajar tafakkur nyan geubi pahala sama lagèe ibadat 60 thon. Mada teumike nyang teubiet keusimpulan teumike nyan seumaken jiôh deungon Allah, pasai geubi pahala lagèe ibadat 60 thon. Ya kan? Kon teumike makna inan lagèe ureueng heuning cipta. Seungab nan ka muphom pahala. Ya kan? Ureueng hana muphom ka meunan, sali seumayang hana wirid sapeue hana, duek sagai meunan. Lé peue pike nan hom. Jadi pike nyang bisa sama lagèe ibadat puluhan tahun, nyan teumike nyang konsekuensi dari teumike nyan bisa mengantarkan seseorang dekat kepada Allah. Nyang teumike kan nyoe? Teumike yang melahirkan iktibar, iktibar yang melahirkan sabar, sabar yang melahirkan keyakinan, keyakinan yang melahirkan zuhud. Ketika hati sudah zuhud, inan keuh barô item khusyuk seumayang. Maka ureueng lôn peugah nyang al-mu'in ala khusyuk salat, alladzi yu'inu alal khusyuk fi salah, pertama, az-zuhdu, zahid. Beuna zahid, barô jeuet geutanyoe item khusyuk lam seumayang. Kunci zahid, keyakinan. Kunci keyakinan, kesabaran. Kunci kesabaran, iktibar. Kunci iktibar, teumike. Berarti berawal dari fikir. Nah, fikir lé barô. Hana tareunungi sapeue, hana tapike sapeue, pane bisa mengantarkan tanyoe kepada zuhud. Kan. Summa waqafar rahib. Kemudian lheueh habéh geunaseuhat tanyoe, waqafar rahib, berdirilah pendeta bunoe, waqala, dan geukheun lé rahib, khudha. Nyan cok man tujoh neuk tamah saboh nyoe, talông tamah ilông. Wala araka khalfi illa mutajarridan bi fi'lin duna qaulin. Dan lheueh neuwoe bak lôn, bèk lé lôn kalon droeneuh di likot lôn, óh lheueh lôn, keucuali lam keuadaan mutajarrid deungon buet, bèk mutajarrid deungon haba. Tapi mutajarrid ngon haba nyoe. Mana tajarrud neupeu? Tajarrud ureueng tajrid, ahli tajrid. Makna ahli tajrid, ureueng nyang geupeukhusus ibadat dan geutinggalkan usaha dalam mencari rezeki. Maka bak awai taikam deh kana dua boh. Na ahlu tajrid, na saboh teuk ahlul kasbi, ureueng nyang mantong tergantung ngon usaha. Ha, kon ahlul kasbi peue? Asbab. Ha, ahlul asbab. Ahlu tajrid ngon ahlu asbab. Ahlul asbab untuk mendapatkan sesuatu, dia mantong tamumat bak sebab. Maksud hai tamong péng hana tameukat, hana rezeki hana tamublang, hana peue tapajoh hana tamublang. Hana lauk ingkeut hana takeumawe. Nyoe kheun nyoe ahlul asbab, mantong meuikat ngon sebab. Nyoe ahlu tajrid, nyan keuh lagèe waliullah. Ahlu tajrid nyan ureueng nyang ka geupeukhusus untuk ibadat keu Allah dan geutinggalkan usaha dalam mencari rezeki. Itanyoe ahli tajrid bak haba sagai, tapeugah haba jih, kadang-kadang surah kitab, bukan jeuet teuh. Mampu kadang trok nan buet lom. Nyan haba sagai. Cakap tak serupa bikin, ya. Ha? Cakap sagai. Bikin hana, hana peue buet nai. Keu lewat Melayu pun cakap tak serupa bikin. Ha, dah peugah dah surah nyan kan. Surah kan krak dah surah. Krak surah Hikam. Ha. Buet. Ai buet hom ilèe, bukan surah ilèe. Nyan cakap tak serupa bikin. Ha, mula-in nah. Nam surah, daripada nam surah witan. Nyang lagèe lôn peugah bunoe, dia dah sadari droe deungon makna nyang gata beu Hikam dak peugah droe santeuk ngon Ibrahim bin Adham hana cit. Jadi gata beuet Hikam nyoe untuk menguatkan batin, menguatkan hati tanyoe. Di deungon tabaca sejarah-sejarah ureueng saleh, kiban cara ureueng nyan dalam menyikapi kehidupan di dunia, kiban cara ureueng nyan geumakrifat Allah, membuat até tanyoe merasa tidak apa-apalah geutanyoe, hana bernilai sagai, merasa diri belum apa-apa dalam kehidupan nyoe. Merasa ibadat tanyoe gohlom na nilai meubacut pih nyoe tabandeng ngon ibadat ureueng nyan. Mantong jiôh that tanyoe. Nyan kan di samping taharap keberkahan ureueng nyan supaya treun geutanyoe. Inda dzikri salihin tanzilur rahmat. Nah, na treun rahmat dari Allah. Nyan lagèe tabeuet Hikam nyoe. Kon tujuan tabeuet Hikam inoe selesai nyoe berarti ka jeuet keu wali kon. Hana lagèe nyan. Maintain na ureueng kheun meuhan dong seuôt. Peue beuet Hikam man? Ha, meu-ék na gak gleh rah lom. Kamoe jikam beulée mangat gleh rah, ék beuet Hikam. Beuet Hikam nyoe untuk menguatkan hati, untuk menguatkan batin nyoe. Ka, di geupeusan lé pendeta bunoe, nyoe amai, wasiet lôn tujoh boh plus saboh nyoe, tamah saboh tu lapan boh. Lheueh nyan bék ukalon lé droeneuh keucuali mutajarrid bi fi'lin, bék mutajarrid bi qaulin. Peue makna, lheueh nyoe bék lé mumat ngon donya bacut, khusus ibadat keu Allah. Bék lé useuha sapeue. Ha, makna mutajarridan bi fi'lin. Fakana dzalika akhiral ahdi bihi, maka adalah demikian itu akhé masa dengannya si Rahib. Bak jih lheueh nyan meuninggai ju Rahib. Jadi geupeusan geupeutreun, geupeutreun peue nyang ka geuamai lé gobnyan 70 thon meunoe, geupeutreun bak rajulun meunoe. Maka gohlom geupeutreun mungken geureunungi lé abéh, ka abéh watée trok nam uroe na peugah haba, uroe tujoh uroe peugah. Ha, maka jih untuk geukalon, untuk geunalar lam iéleumé baten Rahib nyan, peue cocok geupeutreun iéleumé nyoe, peue ék teurimong, ék amai, peue han. Ha, nginan meunyoe gurée, gurée nyang makrifah, nyoe keu makrifah nyan, makrifah lam agama droe geuh. Gohlom datang Islam kan beutôi agama Yahudi nyan. Watée datang Islam ka geumensok. Tiga nyan teumasuk ureuëng nyang arif Rahib nyan, nan arif sehingga bisa geubaca até jamé bunoe. Geu-eu jamé nyan deungon keusabaran pi geupreh sampai trok uroe keutujoh. Oh, berarti cocok untuk tapeutreun, peutreun iéleumé. Ureuëng saba. Meunyoe bak geupreh, geupreh gobnyan mantong hana saba, peue taharab saba laén. Ya kan? Ha, dari geupreh meunoe gak meujamé mantong hana saba, hanjan siuroe ka geulakée woe, nyoe trok tujoh uroe ék saba. Ha, berarti bak gobnyan jeuet tapeutreun sifeuet zahid. Sabab ureuëng yakin, ureuëng yakin kana saba, ureuëng saba kana na geuseumiké, na geuiktibar. Qala Muhammad bin Ali At-Tirmizi, kheun Muhammad bin Ali At-Tirmizi, semoga Allah meridai daripadanya, "Lam tazalid dunya madhmumah fil umamis salifah indal uqala minhum." Senantiasalah dunia itu tercela dalam umat-umat terdahulu. Tercela donya kon bak umat Muhammad tok, nyang cerita Rahib, kon umat awai Rahib nyan. Kon umat Muhammad, ternyata donya nyoe mazmum, tercela dari dulu. Sudah tercela dari semenjak dulu. Ha, di kon barang baru. Tercela donya nyan kon barang baru, tapi barang awai. Barang antik, barang kana jameun kon. Ha, kon produk baru, kon barang Cina, kata baru, tawai. Ha, tercela donya. Dan Nabi, Allah utus Nabi kon hanya mengajak kita untuk beribadat, juga mengajak kita untuk menjauhi dunia. Jadi, tentang ureuëng adoh hana paham tentang Nabi geuutus lé Allah untuk perintah-perintah seumayang lah, perintah seumayang, perintah beujakeuet, perintah ék haji, umrah, perintah puasa. Hansang tugaih Nabi ék nan. Padahai jauh di balek nyan le that tugaih-tugaih Nabi nyang geusampaikan kepada umat, termasuk dalam ajaran nyang geusampaikan lé Nabi, yaitu menjauhi dunia. Maka dunia nyoe tercela fi umami salifah, salifah sabiqah ni, dalam umat-umat terdahulu. Indal uqala minhum, di sisi orang-orang yang cerdas umat mereka itu. Nyoe ureuëng hana cerdas, dak umat inoe pih hana cela donya. Nyoe ureuëng nyang cerdas dari umat awai tetap mencela dunia. Wa talibuha muhanin. Muhanah, dihinakan, jamak muhanin. Dan orang-orang yang mencari dunia, para pencari dunia. Muhanin, itu dihinakan indal hukama al-madin, di sisi orang-orang bijak al-madin, masa lalu. Ureuëng-ureuëng bijak awai geucela ureuëng nyang mencari dunia. Nyang padahai kadang-kadang ureuëng hana agama, hukama nyan bisa jadi nyang hana agama. Contoh hukama meunyoe nyang hana agama, nyang di luar Islam, misalnya model Aristo, Aristoteles, Socrates, Aristoteles nyan malah jauh sebelum Nabi Isa turun. Sebelum Nabi Isa dibangkit, jeuet keu rasul, watée nyan kana sebelum Masehi kan, Aristoteles ngon Socrates. Tapi nyang hukama kan, ureuëng nyan termasuk ureuëng nyang meninggalkan dunia, kan mengasingkan diri kan. Socrates, Aristoteles murid daripada Socrates. Jadi, termasuk ureuëng yang meninggalkan dunia, melihat sesuatu dengan pandangan hakiki, dengan yang sebenarnya, meninggalkan kegemerlapan kehidupan kemewahan dunia. Sehingga udeb dalam gunong-gunong ureuëng nyan. Jadi umat-umat awai, hukama awai mantong geucela, geuhinakan, geupandang hina ureuëng nyang mencari dunia. Wa ma qama da'in fi ummatin, da'in, da'iyun lagi. Tanwin iwad pada huruf geugeubeuh. Wa ma qama da'in, dan tidak bergerak, tidak tegaklah seorang da'i dalam satu umat, illa wa qad hadzara min mutaba'atid dunya. Kecuali pasti melarang orang atau mewaspadakan orang daripada mengikuti dunia dan menghimpun dunia. Jadi dai dakwah dari jameun kon, kon pendakwah lewat nyan mantong, pendakwah dari jameun kon pasti disampaikan kepada umat untuk mewaspadakan diri daripada mengikuti dunia dan menghimpun dunia. Wal hubbi laha, dan cinta bagi dunia. Ala tara, hana patéh beucontoh saboh. Ala tara, apakah engkau tidak melihat mukmin ali Fir'aun, orang-orang yang beriman daripada kaum Fir'aun. Ali kan keluarga, bahasa tanyoe kaum ni. Apakah kamu tidak melihat orang-orang beriman daripada kaum Fir'aun? Kaifa qala, bagaimana berkata ia orang beriman tersebut? Yang pada jih kaum Fir'aun, tapi karena beriman, ikheun, "Ittabi'uni ahdikum sabilar rasyad." Nyan haba ureuëng nyan na geuhikayah lé Allah lam Al-Quran. "Ittabi'uni, ikuti aku, aku beri petunjuk akan kalian jalan yang lurus." Wa qala, berkata lom orang-orang beriman daripada kaum Fir'aun, "Innama hadzihi hayatud dunya mata'un." Hanya saja ini kehidupan dunia mata'un. Itu mata'un, kesenangan sesaat, mata'. Sambungan ayat kan, "Wa innal akhirata min daril qarar." Sesungguhnya akhirat itu adalah negeri yang tetap. Ha, peue makna dari haba ureuëng meuiman dari kaum Fir'aun meunoe? Makna jih, "Lan tasila ila sabili rasyad wa fi qalbika mahabbatud dunya." Han trok gata kepada jalan terpetunjuk, sementara dalam até gata na cinta keu donya. Memang na cinta keu donya lam até, hana peue harab tanyoe sampai kepada jalan peutunyok. Wa talabun laha, dan dalam hati kamu masih ada talab, mencari baginya dunia, menuntut baginya dunia. Wal hikayat wal asar fi ahwalid dunya wa ghururiha wa syururiha aksaru min an tuhsa. Dan bermula cerita wal asaru, haba para sahabat dan tabi'in, fi ahwalid dunya, pada tentang keadaan dunia dan tipuannya dan kejahatannya, itu lebih banyak daripada bahwa dihinggakan. Mana aksaru min an tuhsa, maksud ék neubileueng cerita nyan padum boh droeneuh. 1000 boh meusti na pernah tuléh. Nyan nyang ubé buet leubeh le mak 1000 nyan lom. Meusti ék neubileueng padum boh, 100.000. Nyan nyang ubé buet leubeh le daripada 100.000 nyan lom. Nyan makna aksar min an tuhsa. Aksar min an tuhsa terjemahan jih lebih banyak dari yang pernah dihitung. Ha, meusti ék tahitung padum boh. 100, keunan geutuléh lam kitab tentang nasihat atau wasiat-wasiat tentang tipuan dunia daripada sahabat lé ulama, meusti na pernah geutuléh 100.000 boh. Nyan nyang ubé buet leubeh le mak nyan lom kon dum nan. Le that maksud jih. Nyan makna aksar min an tuhsa. Wala syai'a abyan fi dzalika, dan tidak ada sesuatu yang lebih nyata, lebih jelas pada demikian geuceula tentang tipuan dunia daripada firman Allah Taala fi sifatiha, pada geusifat dunia, kiban geupeugah lé Allah, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwal wal aulad. Kamasali ghaisin a'jabal kuffar nabatuhu, summa yahiju fatarahu musfarran, summa yakunu hutama, wa fil akhirati adzabun syadid, wa maghfiratun minallah wa ridwanun, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Nyan haba Allah cukup brat jelas. Kiban geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, watée geusifeuet geupeugah karakter dunia, "I'lamu, ketahui olehmu, hai manusia, annamal hayatud dunya la'ib wa lahun." Sesungguhnya kehidupan dunia itu la'ib, permainan, lahun, sesuatu yang melalaikan. Beda la'bun dan lahwun, meunyoe la'bun, ma yashtaghilu bihil insan, wa la yakunu fihi daruratun fil hal. Sesuatu yang disibuk diri, menyibuk diri, sesuatu yang diisi waktu, menghabiskan waktu oleh manusia pada sesuatu tersebut, sementara di situ tidak ada kebutuhan yang sifat jih segera. Nyang nyan la'bun, peue na kebutuhan. Lagée lalo ngon mobile, game mobile peue nyan? Mobile Legend. Ha. Peue na darurah sehingga pada main nyan? Peue na hajat? Manfaat buat rana. Hana kan? Ya, sesuatu yang tidak bermanfaat, di akhirat hana manfaat, di dunia hana manfaat, nyan keuh la'bun. Meunyoe lahwun, na manfaat di dunia, tapi hana di akhirat, nyan lahwun. La'bun, nyan meukalon lam kitab tafsir Jalalain bina bak surat Al-Ankabut di na geutafsir dalam geupeubeda antara la'bun ngon lahwun. Nyang terjemahan bebas jih la'bun permainan, lahwun sesuatu yang melalaikan. Nah, cit ureuëng peubeda makna la'bun ma yastaghilu bihil insan wa la yakunu fihi daruratun fil hal. Hana darurah, hana meuhajat yang segera, tapi menghabiskan waktu geutanyoe untuk ata nyan, nyan keuh la'bun. Dan hana manfaat fil ma'al, uroe akhirat hana manfaat sapeue. Peue na meurumpok meuseu ganjaran nyoe, ék tameu'en Mobile Legend, Mobile Legend sampai meuseu level 5, meurumpok bidadari 60 droe. Hana kan? Sapeue hana? Nah, manfaat uroe akhirat hana, di donya ka pasti habéh watée sia-sia, nyan keuh la'bun, permainan. Meunyoe teukeudi ngon buet nyan bisa melalaikan geutanyoe daripada perkara yang lebih penting, nah, nyan keuh lahwun, permainan. Apa kan? Maka alat musik nyan kheun alatul lahwi, karena bisa melalai, meninggalkan perkara yang muhimmat, yang penting. Bisa melalai, nyan keuh lahwun. Di donya nyoe geusifati lé Allah karakter dunia dua, nyoe keuh la'bun, lahwun. Nyang mandua nyan hana bermanfaat untuk akhirat. Bisa saja ini dunia pih tan manfaat. Maka dua boh gambarkan, la kala la'bun ataupun lahwun. Wa zinatun, hiasan. Perhiasan dunia nyoe, teh namanya perhiasan bisa membuat terpikat ketika dipandang. Di awalnya terpikat. Yang namanya hiasan pasti di awalnya terpikat. Wa tafakhurun, kebanggaan. Hanya untuk membangga-bangga ngon sesama manusia lain sagai, nyan dunia nyoe. Anian wa tafakhurun bainakum, kebanggaan di antara kalian. Wa takasurun fil amwal wal aulad. Ha, dan meuleu-leu, takasurun, memperbanyak pada harta dan aneuk. Donya nyoe la'bun, lahwun, zinah, perhiasan, tafakhurun, kebanggaan, takasurun, memperbanyak harta dan anak. Kamasali ghaisin, sama seperti perumpamaan ujan, a'jabal kuffar nabatuh, yang mengagumkan akan orang-orang kafir oleh tumbuhannya hujan, summa yahiju, kemudian kering tumbuhan tersebut, maka engkau lihat tumbuhan yang sudah kering, musfarran, berwarna kuning, katho. Summa yakunu hutaman, kemudian ada tumbuhan tersebut hutaman, hancur, wa fil akhirati, dan di akhirat nanti azab yang pedih, dan keampunan daripada Allah, dan keridaan, dan tidak adalah kehidupan dunia kecuali kesenangan yang menipu. Nyan kesimpulan batra. Berarti donya nyoe sama lagée ujeuen nyang membuat ureuëng kafé merasa kagum dan hireuen. Nyoe ureuëng meuiman hana kagum. Sabab ka geutuho ujong. Nyoe ureuëng kafé, teukalon ujeuen, ngon treun ujeuen, subur tanoh, itimoh tanaman. Dudoe tanaman nyoe watée ujong tho keuring. Bangka keuring beurubah dari warna ijo jeuet keu kuneng. Dudoe hanco. Ha, nyan keuh meunan donya. Nyoe ureuëng hana meuiman hireuen keu donya, bisa membuat nyan terpikat. Nyoe ureuëng nyang beriman hana terpikat, karena geutuho ujong. Adak hayeue-hayeue that seuneulheueh teungoh hana jeulaih. Ha, jadi geupeuingat lé Allah, di akhirat enteuk na azeueb nyang peudeh, na keampunan Allah dan keridaan. Tinggai piléh sagai. Peue piléh azeueb, peue piléh keampunan. Nah, keampunan na di akhirat, keridaan Allah dan azeueb pih na. Tinggai bak droe tanyoe teupiléh teuh galak. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, tidaklah kehidupan dunia itu kecuali kesenangan sesaat, al-ghurur, yang menipu. Nyan hana nyang leubeh jelas penjelasan tentang karakter dunia kecuali nyang disampaikan lé Allah dalam ayat saya. Nyan nyang leubeh jelas tentang ciri-ciri dunia nyan. Di kesimpulan jih, sesuatu yang di awalnya memikat, gohlom teuntée di akhirnya juga tertarik. Bisa jadi di akhirnya menjemukan. Maka, geutanyoe sebagai seorang hamba Allah, bék mudah terpedaya dengan kenikmatan-kenikmatan dan kesenangan-kesenangan dunia, karena kesenangan dunia tersebut sifatnya menipu, hanya memikat di awal saja, belum tentu berakhir dengan baik. Karena kenikmatan yang sesungguhnya adalah apabila batin kita tidak akan pernah merasa jemu atas nikmat tersebut. Toh nikmat yang tidak akan pernah merasa jemu, yang bisa mengalahkan segala-galanya, nyang keuh syuhud Allah. Syuhud Allah dengan mata até ketika di dunia, syuhud Allah dengan mata kepala ketika di akhirat dalam syurga. Nyan kenikmatan yang tidak pernah jemu. Yang lain mandum kenikmatan sesaat. Ka, man keupeue geujak peugét donya nyoe teutipu ureuëng. Di peugét ju lagée lam syeuruga bék, inoe donya. Bék lagée nyoe peugét donya, geupeugét ju lagée model syeuruga di. Jawaban jih ho ju, "Innama ja'alaha mahallan lil aghyar wa ma'danan lil aqdar tazhidan laka fiha." Hanya saja menjadi oleh Allah akannya dunia akan mahal tempat lil aghyar untuk terjadi segala perubahan-perubahan, wa ma'danan lil aqdar, dan tempat untuk perkara-perkara yang keruh, tazhidan laka fiha, karena ingin menzuhudkan engkau baginya dalamnya dunia. Jadi Allah sengaja lé Allah geujadikan dunia nyoe cit sesuatu yang berubah-ubah, hana tetap. Sehingga al-alam taghayyur di. Dunia nyoe cit mahal tempat untuk berubah-ubah, hana tetap. Wa ma'dan, ma'dan kan gudang, gudang tambang lil aqdar, bagi sesuatu yang keruh. Donya nyoe, yang terjadi dalam donya pasti hana mulus. Yang terjadi dalam donya pasti berubah-ubah, pasti kacau. Hana yang lurus. Ha, tazhidan laka fiha, karena untuk geupeuzahét bagi gata dalamnya donya. Makna geupeuzahét bék terpikat tanyoe. Jadi Allah sengaja geujadikan dunia nyoe berubah-ubah, geujadikan dunia nyoe penuh dengan tipuan, penuh dengan kekeruhan. Sengaja Allah jadikan lagée nyan agar membuat tanyoe mampu untuk tahilangkan keterikatan até kepada dunia. Sabab kodrat manusia, meunyoe ata nyang meuubah-ubah na galak. Ya kan? Han takongsi meukat mantong, meunyoe ngon di sigoe sapeue peugah haba kan, beu taju. Na jeulaih, sigoe sapeue kan. Ha, tameungon lagée nyan cit, tameungon ureuëng meunyoe hana teupati janji, kan beungéh lé cit, that manök ié ureuëng. Ha, hana jeulaih sagai nyan. Ha, pakon meunyoe inan beungéh teuh, watée hana jeulaih. Pakon meunyoe tapeulet donya watée hana jeulaih, kon lagée taharab, han beungéh teuh. Malah maken seumangat lom tapeulet. Ha, inan beda. Maka inoe salah saboh hikmat Allah geujadikan donya nyoe beurubah-rubah, supaya geutanyoe gampang untuk bersikap zuhud. Karena kodrat manusia biasa, tanyoe membenci sesuatu yang tidak sesuai lagée harapan. Membenci sesuatu beurubah-rubah. Nyang kodrat manusia. Maka hikmat geupeugét donya meuubah-ubah lé Allah, han lagée sot sabe, dan lam kehidupan donya nyoe cit hana nyang lurus, pasti jih keuruh, hana nyang beuning, hana nyang beureuséh, pasti keuruh, kuto. Nyang tujuan tazhidan, untuk geupeuzahét bagi gata dalamnya dunia. Tapi penjelasan syarih, wurudul aghyar wal aqdar dunyawiyah alal abdi ni'amun minallah. Datangnya perubahan dan kekeruhan di dunia di atas seorang hamba itu saboh nikmat daripada nikmat Allah. Itu beberapa nikmat daripada nikmat Allah di atasnya hamba. Li'anna dzalik, karena bahwa sungguh demikian itu tidak mustahil mendorong akannya hamba kepada bersikap zuhud dalam dunia dan renggang até daripadanya dunia. Wa yasrifu anhu, dan puan. Wa yasrifu anhu, dan berpaling daripadanya dunia, berpaling daripadanya hamba. Wujudul ghabawah wal jahalah li ajli tamassukihi bil khayali. Dan berpaling daripadanya, oh, yo. Aduh, nyan hanjeuet bak meunoe geu tak neh. Peue? Ulang lom neh. Wurudul aghyar, datangnya perubahan-perubahan dan kekeruhan, aqdar meukeudeh keuruh lawan jeureunih. Datangnya perubahan dan kekeruhan duniawi di ateueh hamba, itu beberapa nikmat daripada Allah di ateuehnya hamba. Karena yang demikian datang kekeruhan itu tidak mustahil bisa mendorong akan hamba kepada sikap zahid dalam dunia dan renggang hati daripadanya dunia. Dan karena datangnya perubahan dalam dunia itu mampu memalingkan daripadanya hamba akan adanya sikap bodoh, ghabawah. Ha, ghabawah ngeut, yaitu bodoh lom. Wal jahalah, dan bodoh, karena berpegangnya hamba dengan sesuatu yang dikhayal, khayalan. Jadi, Allah geupeugét donya nyoe beurubah-rubah dan meukeudée, meunan nyoe basa Aceh, nyan untuk mangat geupeucarông ureuëng. Ha, makna yasrifu anhu. Nyan kan, ta-ta peudeh lom man bak, li'anna dzalika la muhalata yasrifu anhu wujuda. Noh na meu'oh rom peugét wujudu keu fa'il. Hai keunan. Wujuda maf'ul. Karena demikian datang dunia dalam keadaan berubah-ubah, itu mampu memalingkan daripadanya hamba akan adanya sifat bodoh. Ipeugadôh sifat bangai pada nyoe. Berarti mangkali meusiruek sigoe. Ha, mungkin dah bangai lé, imam nyang item meusiruek dua goe, lhèe goe, peuet goe, sampai trok tujoh goe, nyan berarti hana teu'oh peugah. Ha, kadang kana lah hadis, ureuëng mukmin han meusiruek lam uruek nyang sama dua kali. Nyan meunyoe jeuet tacok peungalaman, maka inoe geupeugah lé syareh, kejadian donya nyoe berubah-ubah dan berkeruh, nyan bisa memalingkan seseorang hamba daripada sifat bodoh karena berpegang dengan khayalan. Wa ma istadarra, yastadarru, dan berpegang dengan perkara yang mencari bahaya, bihi, dengannya perkara. Perkara yang bisa mendatangkan bahaya. Istadarra, menuntut darar, ya, istadarra. Bai yastadribuhu, ha. Yastadirru bihi, ma yastadirru bihi. Dan terhindar daripada seseorang lom, oh, pakon geuanggap bodoh karena berpegang seseorang hamba dengan khayalan dan dengan barang yang dapat membahayakan hamba bihi, dengannya barang. Baik bahaya nyan fil hali, di dunia, wal ma'ali, dan di akhirat. Li'annal mujib li raghbatihi fiha wa hirsihi ala nailiha innama huwa ma yatawahamuhu fiha minal husul ala munyatih wa baghiyatih wa qada'i ghardih min syahwatih wa nahmatih min ghairi mukaddir wala munaghis. Karena bahwa sungguh al-mujib, yang mengkendaki bagi gemarnya hamba padanya dunia. Pakon sidroe hamba galak that keu dunia, peue faktor? Faktor yang membuat gemarnya hamba padanya dunia dan lobanya hamba di ateueh meraih dunia, innama huwa ma yatawahamuhu fiha. Hanya saja dianya faktor yang membuat hamba nyoe gemar pada meraih dunia dan gemar pada loba kepada dunia, hanya saja ma yatawahamuhu, sesuatu yang diwaham lé hamba akannya sesuatu pada dunia. Na asumsi. Ha, waham nyan lam bahasa inoe kheun asumsi. Asumsi nyan kon gohlom pasti. Ata taduga-duga. Pakon teuh faktor sidroe hamba gemar dalam mencari dunia dan loba untuk mengejar dunia. Faktor jih karena hamba berasumsi, ha, karena berasumsi fiha, pada dunia, pane ma yang diasumsi lé hamba, minal husul, daripada tercapai, ala munyatih, di atas harapannya, wa baghiyatih, keinginannya, wa qada'i ghardih, tertunai maksudnya, min syahwatih wa nahmatih, pada syahwat dan keinginannya. Jadi, pengaruh, faktor yang mempengaruhi sidroe hamba mengejar dunia dan mencari dunia adalah asumsi hamba tersebut bahwa dunia tersebut mampu memberikan harapannya hamba, mampu mendatangkan keinginan hamba, dan mampu menunaikan tujuan hamba, baik yang namanya syahwat ataupun nahmah. Kan? Nyan baréh muniyah. Meunyoe maniyah, makna jih maté. Azfarul maniyah. Ha, nasyibat bi fulanin. Azfarul maniyah. Ukée maté. Meunyoe maniyah maté. Meunyoe muniyah atau miniyah, harapan ni. Amani ni, amani kan cita-cita, harapan. Muna, muna harapan. Raudhatul muna. Muniyah. Muniyah harapan. Meunyoe maniyah maté. Ha, cocok nyoe. Jadi faktor yang membuat seorang hamba gemar mengejar dunia adalah asumsi hamba tersebut bahwa dunia mampu mengantarkan harapannya, mampu mendatangkan keinginannya, mampu mewujudkan maksud-maksudnya. Nyang inam dan ka jeuet nah. Kita terjemah bebas na payah ya. Pane iya, bangon pu na payah keu meunan lé. Min ghairi mukaddir wala munaghis. Asumsi tersebut timbul min ghairi mukaddir wala munaghis, daripada tidak ada yang memperkeruh dan tidak ada yang mempersulit. Mesti lé Allah geubri tanyoe mulus, mulai tabuka keudè phon mulus sampai trok maté teumulus. Nyan han zahid, han zahid nyang lam udép tanyoe. Karena makin leba dalam mengejar dunia. Karena berhasil sabe, sukses sabe. Tapi meunyoe na sempat jatuh sigoe, mungkin jeuet keu penyebab tarenungi pakon. Pakon sampai lagèe nyoe. Pakon lôn sampai mati-matian lewat kejar ata nyoe. Padahal ata nyoe tidak pernah dibawa mati. Dengan mengejarkan sesuatu yang tidak akan dibawa mati. Nah, takejar harta lam kehidupan dunia, padahal teumaté ata nyan takubah mandum. Takubah keu ureueng laén. Takejar kehidupan harta lam kehidupan dunia, takubah keu aneuk harta laén, tanyoe ka tawoe bak Allah. Meunyoe aneuk nyan beutôi peurguna, manfaat geutanyoe, meunyoe salah, meularat keu geutanyoe. Takubah harta keu ureueng inong, ninggai tanyoe meukawen lé ureueng laén. Nyang lagèe nyang keujadian bak awai puasa keunan. Nyang ipoh inong, ipoh aneuk, nyan kan karena untuk icok harta nyang harta peninggalan suami awai. Nyan kan suami phon, suami keulhèe. Awak Medan suami keulhèe. Jadi kali paksa-paksa yue teken nyan lah. Teken pengalihan broken harta, harta nyang miliki lé ureueng inong nyan yue alih ateueh nama suami lah. Ha, han geutem, mungkin karena nyan beungèh, ipoh. Jadi takubah harta le that, ujong-ujong peue rumoh teumaté. Ujong-ujong harta nyan icok lé ureueng laén. Ka jih hana peue jak kubah harta nyan. Ureueng inong lagèe nyan cit. Kubah méuh le that, kubah incin le that. Nyan meuninggai gobnyan, geuploh lé lakoe geuh incin ngon méuh nyan keu pangkai meukawen ureueng inong laén. Ka jih hana peue jak kubah, kubah le-le that. Seudeukah mantong, sumbang keu meuseujid, sumbang keu dayah, sumbang bak jalan-jalan keubaikan nyang laén, nyan nyang akan tanikmati teulheueh tawoe uroe akhirat. Le that takubah donya, icok lé gob, lheueh takubah. Geutanyoe hana teupeu pih. Nyang nyan makna jih, takejar sesuatu yang tidak dibawa mati. Nyan hana tamé maté deh takubah nyoe donya. Tawoe keudeh, nyang taba sajan lah amal. Ka jih amal meunan takejar, bèk takejar dunia. Kan, nyan faktor yang membuat sidroe ureueng bunoe terlalu gemar mencari dunia. Walau tasawwara lahu husuluhu ala hadhil asya' ala hasabi ma yuhibbu wa yahwa, kana yanbaghi lahu ay yarghab anha iwadan anir raghbah fiha. Jikalau terlukis, tergambar baginya sidroe hamba oleh hasilnya dunia di ateueh ini segala sesuatu, ala hasabi ma yuhibbu wa yahwa, di ateueh sekira-kira barang yang dicintai lé hamba akannya barang dan diinginkan lé hamba akannya barang, adalah sepatutnya bagi hamba bahwa membenci daripadanya dunia sebagai ganti daripada menyenangi padanya dunia. Jika ada hamba tersebut itu berakal. Inoe tagambarkan mantong lam ulèe lam pikeran tanyoe, teukeudi donya-donya nyang beukeureuh bunoe tercapai lagèe nyang tainginkan. Nyan meunyoe tercapai lagèe tainginkan, pulom nyoe hana neuk peugah. Inoe seandai jih tergambar dalam beunak geutanyoe hamba, dalam beunak geutanyoe sidroe manusia, peue nyang tainginkan dari dunia bunoe husul, tercapai. Ala hasabi ma yuhibbu wa yahwa. Sesuai lagèe selera, lagèe tainginkan lé tanyoe, lagèe nyang tagalak lé tanyoe. Nyan dum tercapai mantong, ada sepatutnya seseorang itu membenci dunia sebagai ganti daripada senang kepada dunia. Jika ada ia itu orang berakal. Pakon watèe tercapai sesuai selera dan lagèe tainginkan nyang sepatut jih beutabenci cit, li'anna ma'ala amriha ilal fana wal zawal wal iftikar wal inqidha wal irtihal. Karena yang namanya dunia itu berujung ma'al marji', tempat kembali, berujung perkara dunia kepada fana, punah, zawal, hilang, iftikar, tanyoe meurasa butuh keutika ka hilang, inqidha, beurakhir, na the end jih, ending jih, wal irtihal, beurangkat. Saboh makna nyan. Irtihal beurangkat, inqidha abéh, iftikar meuhajat bak hana lé, zawal gadôh, fana punah. Ha, saboh jih maksud. Nyang neuk peugah, sesuatu nyang tagalak ujong-ujong hana lé. Meunyoe ujong-ujong hana lé, adak galak that-that kan, nyoe tanyoe na tapike seucara cerdas, akal nyang cerdas, kan seuharôh jih hana seunang neugata nyan, bèk seunang. Sabab dak seunang that, saboh saat teungoh hana ilé. Bu dak seunang man. Bèk taseunangi. Ha. Wa qad qalu, dan sungguh berkatalah mereka itu, syarrul la yadum khairun min khairin la yadum. Keburukan yang tidak kekal lebih baik daripada kebaikan yang tidak kekal. Artinya, kebaikan yang tidak konsisten adalah tiada berguna. Khairun la yadum, kebaikan yang tidak konsisten. Kebaikan yang tidak konsisten tidak berguna. Masih mending syarrun la yadum. Syarrun la yadum, keburukan yang tidak konsisten. Keburukan yang tidak konsisten nyan masih lebih baik daripada kebaikan yang tidak konsisten. Nyan na uram haba nyan, uram jih, la khaira fi khairin la yadum. Tidak ada kebaikan pada kebaikan yang tidak konsisten. Syarrul la yadum khairun min khairin la yadum. Maka lebih baik keburukan yang tidak konsisten. Nah, peugah haba Imam Ghazali. Tapi na sebahagian hana peugah haba Imam Ghazali, peugah qala ulama, qala ba'duhum. Maka qalu, geukheun lé mereka itu, keburukan yang tidak konsisten lebih baik daripada kebaikan yang tidak konsisten. Jadi, meunyoe taneuk peubuet kebaikan, beukonsisten, beudawam. Maka di ureueng dalam hadis geupeugah peue, "Ahabbul a'mal ilayya adwamuha." Ha, seucinta-cinta amal keupada lôn, kata Nabi, adwamuha, nyang paleng dawam. Zikir pun baru na taksir beudawam. Kita baca meunyoe jan na, meunyoe jan hana, hana taksir, hana faedah. Dumpeue jih harôh dawam. Maka inoe, kebaikan yang tidak dawam hana gèt, mantong leubeh gèt keburukan yang tidak dawam. Sebab meunyoe keburukan yang tidak dawam, berarti tanyoe tapeubuet-buet teulanjur. Ha, nyan berarti harapan untuk mendapat kemaafan Allah pih leubeh rayeuk kan. Mantong gèt buet jih ketimbang buet gèt nyang tapi hana dawam. Ka. Asyaddul ghammi, peue sambungan? Ha? Ha, sambungan je. Asyaddul ghammi indi fi sururin tayaqqana anhu sahibuhu irtihalan. Asyaddul ghammi, yang paling berat kesusahan di sisi lôn, fi sururin, berada dalam kesenangan, tayaqqana anhu, yang diyakini daripadanya kesenangan tersebut oleh pemiliknya kesenangan, irtihalan, akan berangkat. Kesenangan, kesusahan yang paling berat di sisi lôn, kata pensyair, yaitu ketika berada dalam kesenangan yang tayakini saboh watée kesenangan nyan akan berangkat meninggalkan tanyoe. Arad dunya ala man kana fiha tadur, fala tudim alaihi halan. Aku melihat dunia di atas orang yang ada orang tersebut dalamnya dunia berputar-putar ia, maka tidak mengekalkan di atas orang tersebut akan keadaan. Donya hana idong, sabe puta-puta. Maka sigoe na bak tanyoe, sigoe bak gob, bai puta-puta, wét-wét tapi donya hana ya idong tetap, hana dawam. Maka kesusahan yang paling berat ketika mendapat kesenangan. Sabab meunyoe hana seunang, cit hana tarasa mangat. Watée gadôh hana susah. Nyang susah kan meunyoe óh lheueh na gadôh, meunyoe meugeupon hana, hana teuh. Meuseu droeneuh, pakon tanyoe inoe teugantung that udeb deungon HP. Karena ka tarasa kemudahan dena HP. Ureueng jameun hana geurasakan kemudahan dena HP. Jameun watée tajak beuet, soe hubungi ureueng chik di gampông? Até kan? Até hubungi, doa. Inoe nonton doa. Hana, jameun watée teuingat keu ureueng chik, lakée bak Allah. Meudoa, Allah geurhom lam até ureueng chik, ka saweue aneuk dayah. Na nyang uroe nyoe teuingat seudih, singoh ka trok. Soe peugah gampông? Na WhatsApp jameun? Hana. Hana media sapeue hana jameun. Nyoe peungalaman nyang lôn peugah. Le peungakuan ureueng-ureueng beuet jameun, yôh gohlom na HP. Hai tatanyong, tabahas-bahas dalam HP tatanyong. Dan jameun kiban, sampai gak sahur cit, pat neuhubungi. Hana hubungi sapat. Nyang na teuh brat teuingat peugah, taklik. Nyan, ureueng bagah geuklik. Nyang agam biasa hana, biasa ureueng inong. Geuklik. Ada geuklik, ureueng lakée bak Allah, "Ya Allah, neupeugah saban ureueng chik lôn, ya Allah, neupeuleumoh até ureueng chik beugak saweue lôn beuteuingat." Singoh ka trok geuh. Ha, kana langsong tameulapor keudeh. Langsong bak Allah tameulapor, Allah geuthok até ureueng chik beugak saweue tanyoe. Hana media sapeue jameun. Inoe kana-kana media, nyan tergantung ngon asbab. Kon lé bak Allah tameulakée. Tapinjam HP gurée, tu tahubungi ureueng chik gampông. Kon lé ngon asbab, kon lé ngon Allah. Ka tamumat bak asbab. Nyan jameun langsong bak Allah. Sabab hana tuho lapor laén lé. Ha, maka inoe kiban rata, lam kehidupan nyoe saat ka tarasa kemudahan, watée gadôh meuri brat susah. Ureueng jameun hana geutu'oh HP nyan. Susah tan di hana. Kan jeuet cit mudeb kan? Meunoe tanyoe siuroe mantong abéh paket, siuroe sijeuem abéh paket susah teuh. Hana connect lé. Hana connect ngon manusia. Putôh connect ngon Allah meuuroe-uroe, biasa-biasa mantong. Hana connect ngon manusia, sijeuem putôh connect gara-gara abéh paket, susah teuh. Nyang keuban keuteurikatan até tanyoe ngon manusia. Kon ngon Allah teurikat até, ngon manusia teurikat até tanyoe. Maka geupeugah lé, soe peugah? Ibrahim bin Adham. Peugah lé Ibrahim bin Adham, meunyoe geutanyoe ingin udeb teunang, geuyue pinah manusia lam até. Maka meunyoe ék tapinah manusia lam até, maka tanyoe akan meurasa keuteunangan lam udeb. Nyang mantong na manusia teurikat ngon ureueng, teutap hana keuteunangan lam udeb tanyoe. Hai bukti jih, biôk putôh connect, putôh hubungan ngon manusia, meurasa susah. Summa hiya mani'atun lahu min sa'adatil akhirat. Kemudian dianya dunia, kekeruhan dalam dunia, perubahan dalam dunia itu menjadi penghalang bagi seseorang min sa'adatil akhirat, daripada kebahagiaan akhirat, wal qurbi, dan daripada dekat, bihi, dekat minallahi azza wa jal, dekat daripada Allah azza wa jal. Alladzi huwa ghayatu talabit talibin. Ha, kebahagiaan akhirat dan dekat dengan Allah itu menjadi puncak pencarian orang-orang yang mencari, wa nihayatu raghbatir raghibin, dan ujung, finish raghbatir raghibin, kegemaran orang-orang yang gemar. Fa kaifa, maka bagaimana, wa huwa mu'rid fiha li anwa'il masaib wal faja'i wa wuqu'il aghyar wal aqdar. Maka bagaimana, padahal dianya Allah itu, maka bagaimana, padahal dianya seseorang mu'arrid, itu yang mendatang diri, fiha, dalamnya dunia, untuk mendapat berbagai macam-macam musibah, wal faja'i, bencana, dan wuku' aghyar, terjadi perubahan, wal aqdar, dan kekeruhan. Gimana? Dunia nyoe penghalang seseorang untuk mendapat kebahagiaan akhirat dan untuk mendapat dekat dengan Allah. Yang padahai kebahagiaan akhirat dan dekat dengan Allah nyan puncak pencarian ureueng-ureueng yang mencari kebahagiaan dalam udeb. Sabab puncak kebahagiaan kon kebahagiaan semu, kebahagiaan di dunia. Tapi puncak kebahagiaan adalah kebahagiaan di akhirat yang kekal selamanya. Dan kebahagiaan akhirat dan dekat dengan Allah juga nihayah, finish, akhir daripada gemar ureueng-ureueng yang gemar. Fa kaifa, maka bagaimana? Wa huwa mu'arrid, padahal dianya, so, hamba pu Allah? Allah, ha? Padahal dianya Allah itu yang ta'rid. Ta'rid kan mendatang deh. Mu'arrid, yang mendatangkan padanya dunia bagi segala macam-macam musibah. Ha. Bagi segala macam-macam bencana, faja'i, wa wuqu'il aghyar, dan terjadinya perubahan-perubahan. Nyan kan donya nyoe geuanggap penghalang bahagia. Fa kaifa, kiban sampai penghalang bahagia? Hai kiban han penghalang bahagia, Allah geubi bak donya karakter donya nyoe, yaitu berbagai macam-macam musibah dan bencana. Malah ideh likot geupeugah, la tastaghrib wuqu'al aqdar fid dunya. Jangan engkau merasa aneh terjadi kekeruhan dalam kehidupan dunia, karena kekeruhan dalam kehidupan dunia itu sifat asli atau karakter asli dunia. Maka ureuëng tuha keunan jameun keunan teuta meungadu peugah, "Iban lé udeb susah that." Hai cit meunan donya. Kiban maksud cit meunan donya? Cit karakter asli. Karakter asli dunia wuku akdar. Terjadi kekeruhan. Hana mulus cit. Lam udeb donya cit hana mulus. Maka geupeugah donya nyoe penghalang daripada sa'adah akhirah. Karena Allah ka geubi bak donya nyoe berbagai macam musibah, berbagai macam bencana dan wuku akhyar. Nah, terjadi perubahan-perubahan dum. Maka meunyoe tanyoe ék talewati ata nyan, tanyoe mendapat sa'adah akhirat dan dekat daripada Allah. "Fama min ahadin fiha illa wa huwa fi kulli halin wa waqtin ghardhun li ashumin salasah." Maka tidak seseorang dalamnya dunia kecuali orang tersebut fiha dalamnya dunia wa waqtin, fi wa kulli halin, dalam setiap hal dan setiap waktu, ghardhun, menjadi sasaran, li ashumin salasah, bagi panah yang tiga. Ashum jamak dari sahmun, sahmun panah. Aneuk panah. Kon panah panas, ilom. Kon panah beupanah, gang panah ni. Gang panah dalam ureuëng mikir gang seuuem, padahai kon. Na bak panah na nyameu, gang panah. Panah Aceh kon panah Indonesia. Di panas. Ha, jadi sidroe-droe ureuëng nyang udeb lam donya pasti mengalami lhée boh hal. Karena geutanyoe jeuet keu sasaran bagi aneuk panah. Jadi musibah, cobaan, kekeruhan, perubahan yang terjadi lam udeb donya, nyan mandum sasaran ateueh tanyoe. Di tanyoe nyoe aneuk panah. Ha. Bukan ke aneuk panah, sasaran daripada aneuk panah. Ha. Kainoe kheun ghardhun, sasaran li ashumin salasah bagi lhée boh aneuk panah. Contoh lhée boh aneuk panah, pertama, sahmin baliyah, panah ujian atau cobaan. Yang kedua, sahmin raziyah, panah bencana. Yang keulhée, sahmin maniyah, panah maté. Tanyoe sasaran meunyoe kon maté, ka keuh ujian. Ujian nyan bisa jadi dalam bentuk nikmat, bisa jadi dalam bentuk bala. Adakala bencana. Lam udeb nyoe adakala geubi ujian lé Allah, adakala geubi bencana, adakala geubi maté. Nyang keu nyan lam udeb donya nyoe deungon sasaran lhée boh panah nyan. Teugantung toh keunong ilée. Na nyang ban lahé kon langsung keunong panah maniyah, maté ju hana udeb. Na ada udeb ilée, geubi cobaan lé Allah. Ha, adapun geubi bencana. Di lam udeb tanyoe, geutanyoe nyoe mamandum ghardhun, sasaran bagi panah nyang lhée. Fa idza nazala bihi dzalika, adatu puan. Fi dzalika adat nikmah nikmatan. Maka apabila turun dengannya seseorang oleh demikian, sasaran panah bunoe, adat nikmah, niscaya kembalilah bala itu akan jeuet keu nikmat. Ha, meunyoe ka itreun, peue makna itreun? Ka bertempat. Pada saat bertempat bala tersebut, itreun bak sidroe ureuëng, nyan kembali nikmat, nikmah petaka menjadi nikmat. Dan mubaliklah hairah, kebingungan, ibratan menjadi iktibar. Wasaratil farhah tarhah, dan jadilah kesenangan itu kesedihan. Asoe that, sang ida rana tu'am surah. Kita baca dulu. Wa hakadha sya'nud dunya abadan. Ha, dan demikian juga keadaan dunia selama-lama, fala yafi marjuha bimakhufiha, wala yaqumu khairuha bisyarriha. Demikian juga keadaan dunia selama-lama, maka tidak seimbang, tidak sempurna, tidak terbayar, tidak seimbang yang diharapkan dari dunia dengan yang dikhawatirkan. Kadang-kadang yang diharapkan kecil, malah yang dikhawatirkan besar. Mangat bempieng, sakét beu peudeh trieng. Ya kan? Ha, yang marju, yang taharap bak donya dengan yang takhawatirkan hana seimbang, nyang makna fala yafi. Han berimbang, leubeh rayeuk yang takhawatirkan. Tacok donya beuôk, tapi bahaya yang timbul konsekuensi daripada dunia nyan leubeh rayeuk. Nyang makna la yafi marjuha bimakhufiha. Wala yaqumu khairuha bi syarriha. Dan han seimbang lom, han sebanding, hana teudong kebaikan donya deungon brok. Leubeh le brok ketimbang kebaikan. Maka geupeugah bunoe, tanyoe menjadi sasaran lhée boh aneuëk panah bunoe. Ha, ketika aneuëk panah nyan ka iduek bak tanyoe, nyan walau nyang trok nyan, peue bunoe, bencana, tapi berubah jeuet keu nikmat. Karena dengan sebab trok bencana nyan membuat tanyoe bisa mengambil iktibar daripada dunia. Dengan itreun aneuëk panah nyan, trok bala, trok bencana bunoe, bisa berbalik sesuatu yang mengherankan, yang membingungkan, yang mengajibkan geutanyoe, berubah menjadi iktibar. Nyang beurokon keu donya nyoe tanyoe ajib, hireuen deukeudeh, bingung keu donya, ék tapike. Sehingga talét lé kana ék tapike. Ha? Dudoe teuka teujadi musibah dan bala, berubah jeuet keu iktibar. Awai donya nyoe taseunangi, teuka berubah, watée ka itreun bala, maka berubah jeuet keu tarhatan, kesedihan, kon kesenangan. Nyan maksud neupeugah. Arti leubeh rayeuk ata nyang takhawatirkan ketimbang nyang taharap. Leubeh le keburukan ketimbang kejahatan bak dunia nyoe. Ha, nyan maka jeulaih nyan, jeulaih that ya ateueh arti bunoe. Ha, maka bunoe ya ateueh peugah donya nyoe jeuet keu peunghalang meurumpok saadah akhirat. Karena baru geutanyoe meurumpok saadah akhirat, meunyoe deuh takalon hakikat donya nyoe kon sesuatu yang menyenangkan, sehingga tanyoe berpaling, ha, daripada dunia. Nyan bak pakai fahuwa pakiban ma? Geupeugah donya nyoe peunghalang daripada bahagia akhirat. Pakai fa, kiban sampai jeuet keu peunghalang. Meunan. Mu'rid pun mu'arid lé. Nyang mu'arid ta'rid masdar jih, meunyoe mu'rid, meunyoe makna berpaling, i'rad. Meurok muta'allaq ukeue li anwa'i. Sabab meunyoe mu'rid biasa muta'allaq ngon an, ya kan? Mu'rid an pulan, berpaling dari pulan-pulan. Nyoe mu'rid, mu'arrid li, ya. Meunyoe li nyang biasa mendatangkan, kan berpaling. Padahal dianya Allah yang mendatangkan dalamnya dunia bagi segala macam-macam musibah. Ha, jadi, donya nyoe penghalang untuk mendapat kebahagiaan akhirat. Jadi Allah geubri musibah, bencana dan perubahan dan kekeruhan dalam dunia supaya lé geutanyoe mangat bék terhalang daripada mendapat kebahagiaan akhirat. Ya kan? Sabab mangat sesuai lagée nyang geupeugah lam matan, peugah lam matan kan mangat zuhud tanyoe dalam dunia. Sabab dunia nyoe hakikat jih jeuet keu penghalang meurumpok akhirat, penghalang toe ngon Allah. Kiban sampai jeuet keu penghalang nyan, maka Allah geupeudatang dalam kehidupan dunia nyoe berbagai macam musibah, bencana dan terjadi perubahan dan kekeruhan. Tujuan jih supaya geutanyoe mangat zahid. Watée ka zahid berarti keu ka seumaken toe ngon Allah, karena hana lé dunia lam até. Sabab antara dunia ngon akhirat lagée ibarat masyriq dan maghrib. Ureuëng maken toe u maghrib jiôh ngon masyriq, toe u masyriq jiôh ngon maghrib. Ha, mungkin di maghrib pih nyoe, di masyriq pih nyoe. Ha. Sama lagée mata uroe teubiet, mata uroe leueb. Nyoe toe keudeh mata uroe leueb, ti jiôh mata uroe teubiet. Meunan cit seubalek jih. Donya ngon akhirat lagée nyan. Ha, kemudian dalam setiap hal, tanyoe menjadi sasaran lhée boh aneuëk panah. Aneuëk panah baliyah, ujian, cobaan, aneuëk panah bencana dan aneuëk panah kematian. Nyan hana pat elak. Jadi meunyoe ka itreun ata nyan, nyan sesuatu nyang beurokon menjadi peutaka taanggap lam udeb tanyoe berubah jeuet keu nikmat. Nyang seungsara membawa nikmat. Nyang beurokon taanggap nyan sesuatu yang mengasyikkan, membuat tanyoe kagum dan heran, nyan menjadi iktibar. Sesuatu yang membuat tanyoe senang menjadi kesedihan. Meunan cit kedudukan dunia, han seimbang antara yang taharap dengan yang takhawatirkan, han berimbang antara kebaikan dengan keburukan. Walaqad sadaqasy sya'ir fi qaulih, dan sungguh alangkah benarlah pensyair pada ucapannya pensyair. Innal layali lam tuhsin ila ahad illa asa'at ilaihi ba'da ihsan. Sesungguhnya malam-malam yang aku lalui, lam tuhsin, tidak berbuat baik kepada seseorang kecuali berbuat jahat kepadanya sesudah berbuat baik. Makna jih peue atra? Maksud malam nyan zameun. Sama kheun innal ayyam, innal layali, nyan maksud masa atau zameun. Masa nyoe hana pernah konsisten. Asai ka ipeubuet jroh, cit pasti na brok ukeue. Ci neureunungi hanjeuet. Asai ka seunang, tinggai preh sagai. Saat na susah. Makajih han geubi seunang that lam donya. Bam nyang rayeuk seunang, rayeuk susah. Asai na seunang, cit ka na susah. Asai na susah, nyoe tatem cok hikmat, na seunang, bahagia menanti. Le cit neukalon hanjeuet, neukalon meuseu cit neumeukat. Iron seunang meuneurumpok keuntungan laba meuseu seukian. Baru simalam seunang le laba, singoh leupah cit na Medan. Utang, you belum bayar utang ya? Ha, itu, kai telepon lah. Ka payah kirém, belum siat tamat bank. Ka payah kirém keudeh. Adapun seunang teuh, nyoe le that laba kali nyoe seunang. Singoh kai teuma mencuri keudeh. Nyang nyan makna, makna donya nyoe teuh berbuat baik, pasti sebentar lagi berbuat buruk, berbuat jahat. Masa itu tidak berbuat baik kepada seorang kecuali berbuat jahat kepadanya sesudah berbuat baik. Nyan maksud jih. Neupeugah, lam kehidupan nyoe pasti óh lheueh tarasakan kesenangan, pasti akan menanti kesusahan. Maka likot han geubi brat that seunang, karena makin brat seunang, makin brat susah. Wa sadaqa aidan man qala, dan alangkah benar pula orang yang mengatakan, "Maqama khairuka ya zaman bi syiddah, aula bina ma qalla minka wa ma kafa." Zamanun idza a'ta istaradda ata'ahu, wa idza istaqama bada lahu mutaharifan. Maqama, tidak sebandinglah, hana tidong, hana sebandinglah kebaikan engkau, wahai zaman. Zaman ke zaman nyan tak neh. Maqama khairuki ya zaman bi syiddah, aula bina ma qalla minki wa ma kafa. Ha, tidak sebanding kebaikan engkau, wahai zaman, bi syiddah, dengan kekerasan. Kebaikan dari droe keu wahai zaman han sebanding ngon kekerasan. Kejam. Zaman itu terlalu kejam. Masa itu kejam. Tidak sebanding kebaikan engkau dengan kekejaman engkau. Aula bina, lebih pantas dengan kami apa yang sedikit dari engkau. Wa ma kafa, dan apa yang mencukupi. Kadar ubé seb, kadar dit, nyan leubeh layak daripada le. Zamanun idza a'ta istaradda. Zaman itu apabila sudah memberi, sudah mengasih, istaradda, meminta kembali pemberiannya. Pasti saboh saat lakée pulang. Makajih neu lam kehidupan pasti lagée roda berputar. Uroe nyoe seunang, singoh susah. Uroe nyoe susah, saboh saat seunang. Maka na hai saba sagai bak tapreh saboh saat nyan. Ha, ladôh na yakin geuh. Ha, yakin geuh, hai saba dak jeuet saboh saat nyan ubagah trok. Ha. Nyan makin cepat trok kesenangan, makin cepat trok kesenangan, makin cepat trok kesusahan. Lambat trok kesenangan, lambat merasakan kesusahan. Maka bék peulée watée tausaha ureuëng gapu, peulée bagah trok nyoe. Biar lambat, asal selamat. Keupeue ma bagah-bagah meurumpok, siat gadôh. Ban tamukat baru 10 uroe tamukat, langsung meurumpok laba. Sibuleuen tamukat, jibuka keudée saboh teut. Ha, nyan paih trok thon, tutong mandua boh keudée. Keupeue lom? Kan gét saboh mantong keudée, ka 3 thon saboh mantong keudée, tapi lagot lancar, na peue tapajoh. Taék beuet meurumpok, taibadat meurumpok, tasilaturahmi meurumpok, pat na ureuëng meuninggai trok teuh. Kan leubeh gét lagée nyan, karena nyan nikmat lah. Keupeue ma lé na keudée, na keudée lhée boh muka, meuninggai mak mantong, uroe keu lhée baru trok tawoe. Ha. Nyang meuninggai nyan, ya na tawoe ju. Alasan doa dak barangkapat tameudoa kan trok. Pun cit tawoe nyan alasan. Nyang dum ka sibuk deungon tameukat ngon tapeulét ata nyan. Maka jih hana peue tamah abéh nyan. Di zaman nyoe idza a'ta istaradda. Man cepat atau lambat sagai. Zaman itu apabila memberi pasti meminta kembali pemberiannya. Peue keuh watée seucepat jih atau lambat. Wa idza istaqama, apabila zaman itu sudah lurus, badalahu mutaharifan, nampak baginya zaman, hal keadaan zaman nyan mutaharifan, miring. Asai ka deuh gét, cit ka ceuko. Uroe nyoe gét timang, singoh ka ceuko. Uroe nyoe timang, singoh ceuko, uroe nyoe ceuko, singoh timang. Hana nyang paih jih. Nyan ka tadeungoe peugah ateueh mandum nyan, deungoe peugah zaman nyoe keuruh, hana jeureunih, hana beuning zaman. Donya nyoe hana beuning, keuruh. Nyoe uroe nyoe ceuko, uroe nyoe teupat, singoh ceuko. Ha, meunyoe uroe nyoe ibi, singoh icok pulang. Ha, peue dak peugah purée singkée, hana deungoe. Dak peugah bék cok pulang purée singkée, hana peue-peue deungoe jih nyan. Nyoe bak ureuëng jeuet tapeugah, hanjeuet cok pulang geubri purée singkée bah. Bak zaman peue dak peugah, hana peue deungoe jih. Wa idza istaqama bada lahu mutaharrik. Taharrik nyan miring, miring. Lawan daripada lurus, bengkok. Wa qad kataba Ali bin Abi Thalib ila Salman radhiyallahu anhuma, dan sungguh geutuléh surat lé Ali bin Abi Thalib kepada Salman, Salman Al-Farisi, ya, semoga ridha lé Allah pada keduanya, Salman dan Saidina Ali. Peue asoe surat, "Innama masalud dunya kamasalil hayyah, lainun massuha, qatilun sammuha, fa'arid anha wa amma yu'jibuka minha, liqillati ma yashabuka minha, wa da' anka humumaha lima tayaqqanta min wa kun asarra ma takun fiha, ahdhar ma takunu fiha, fa inna sahibaha kullama itma'anna fiha ila sururin asykasa minha ila makruhin." Nyan asoe surat Saidina Ali kepada Salman Al-Farisi. Hanya perumpamaan dunia itu laksana ular, lainun massuha, lembut sentuhannya, qatilun sammuha, mematikan racunnya. Uleue teutamah keu empuk, leupon. Na uleue teutaéh malam, sang lagée ta-um meutai guléng. Tapi bék coh-coh teuh ta-um-um nyan mantong. Ha, tapi meunyoe ka icoh kan. Lagée nyan buah donya lagée nyan jih. Donya nyoe lagée ibarat ular. Lembut watée tasentuh, qatilun sammuha, tapi racun bisa mematikan. Bisa nyang na bak uleue nyan bisa mematikan. Fa'arid anha, berpaling engkau wahai Salman, anha daripada dunia, wa amma yu'jibuka, dan daripada apapun yang membuat kamu merasa kagum, minha daripadanya dunia, liqillati ma yashabuka minha, karena sedikit barang yang akan menyertai engkau ketika engkau mati, minha daripadanya dunia. Wa da' anka, tinggalkan daripada engkau akan kesusahan memikirkan tentang dunia. Dalam doa keunan, "Wala taj'alid dunya akbara hammina." Bék neujadikan lé Droeneuh, wahai Allah, akan dunia perkara yang paling rayeuk yang membuat kamu susah. Artinya yang paling rayeuk yang jeuet keu susah deungon akhirat, dunia. Watée han trok, han teucapai lé gata inginkan lam dunia, yang membuat tanyoe susah berhari-hari. Kon memikirkan akhirat. Dalam doa talakée, "La taj'alid dunya akbara hammina." Bék neupeugét perkara yang paling rayeuk jeuet keu susah kamoe gara-gara dunia. Kita dunia hana teucapai, susah teuh. Kon siuroe susah, meuuroe-uroe, meubuleuen-buleuen, meuthon-thon. Oke, lakée doa lah, bak ureueng lheueh seumayang leubeh, "La taj'alid dunya akbara hammina." Aduh, baca-baca tok geuteupeue tan. Ha, jih meugaji doa nyan beutateupeue makna supaya mangat watée tabaca peunoh até teuh. Hana teupeue makna ka amin-amin sangat nyan. Cara peugah haba ngon amin, cara balah-balah komentar ureueng bak HP, amin, amin, hana teupeue ibu atra. Peugah dah hana teurimong doa. Hana teurimong doa, hana seupeunôh hati. Ka, pakon geupeurintah lé Saidina Ali bak Salman meunoe geuyue tinggai keususahan memikirkan dunia, lima tayaqqanta min firaqiha, karena barang yang engkau yakini daripada berpisahnya dunia. Dunia pasti akan berpisah ngon tanyoe. Pasti akan kehilangan. Jadi, karena sesuatu yang tayakin saboh saat pasti gadôh, maka hana peureulée tapeusah droe teuh. Nyoe na ka keunan, hana geutan, pun dak na that saboh saat singoh. Hana sajan tanyoe cit lé, gadôh jih. Wa kun asarra ma takunu fiha, ahdhar ma takunu fiha. Adalah kamu, wahai Salman, itu yang paling menyenangi barang yang ada kamu dalamnya dunia, itu juga yang paling engkau waspadai yang adalah kamu dalamnya dunia. Toh yang paling taseunang lam dunia, nyang ka nyan nyang patôt jih paling tatakot, paling tawaspada. Sudah nyang seunang that, nyang paling seunang keu donya meusti moto. Nyang moto nyan nyang paling tawaspada. Karena sesuatu makin brat tacintai, makin brat bisa membutakan mata tanyoe. Hubbuka li syai', ibadah, yu'mi wa yusimmu. Ha, yu'mi i'ma masdar. Yu'mi, ha, wa yusimmu asamma. Asamma, fi'il jih asamma. A'ma, asamma. Yu'mi wa yusimmu. Ka yu'mi wa yusim, yu'mi wa yusimmu. Betul kan? Atau yu'ma, yu'ma salah. Yu'mi. Jadi, dari a'ma, a'ma, a'maya, a'ma ngon asamma. Jadi, bari hubbuka li syai' yu'mi wa yusimmu. Cinta kamu akan sesuatu, yu'mi, membutakan mata, tidak melihat kejelekannya dan keaibannya, wa yusim, menulikan telinga. Teuh na ureueng laén peugah hana peuet deungoe lé, karena ka cinta that. Oke, di pulang, Ainur Ridha an kulli aibin kalilah. Meunyoe ka mata, pandangan mata ridha karena senang, An kulli aibin qalilah, daripada setiap aib qalilah, tumpôi. Mata nyang ka taseunangi keu sesuatu, tumpul daripada melihat keaiban, han deuh lé. Wa ainus sukhti tubdil masawiya. Pandangan kemarahan tubdi menampakkan, tubdi tuzhiru, menampakkan masawi, masawi ma aib, aib. Meunyoe tanyoe ka benci, nyan cit ka deuh aib. Nyoe seunang, nyan adak na nyang han aib, pih tumpôi han deuh ta-eu. Ha, nyan na hubbuka li syai' yu'mi wa yusim. Maka inoe, sesuai lagée nyang geupeugah inoe, kun asarra ma takun fiha, ahdzar ma takun fiha. Adalah kamu itu yang paling senang barang yang ada kamu lam dunia, itu yang paling takut atau waspada barang adalah kamu lam dunia. Toh nyang paling taseunang, keu ata nyan nyang paling beubrat tatakot. Fa inna sahibaha, karena pemilik dunia, kullama itma'anna fiha, kapan-kapan merasa tenang até dalam dunia, ila sururin, kepada kesenangan, asykasa, niscaya akan melihat daripadanya dunia ila makruhin, kepada sesuatu yang dibencikan. Asykasa nyan nyang makna rhoi mengangkat pandangan wateuh. Teulewat pesawat nyan ta-eu wateuh nyan asykasa keu lam bahasa Arab. Ha, na cit, makna asykasa az'aja. Az'aja, iz'aj. Iz'aj nyan membuat tanyoe cemas, ipeutakot, ipeukhawatir, nyan kheun iz'aj. Karena bahwa sungguh pemilik dunia kapan-kapan merasa tenang até dalam dunia kepada kesenangan, asykasa akan dipeucemas nibaknya dunia ila makruhin, kepada perkara yang tidak diinginkan. Jadi, nyoe seunang keu moto. Kana moto, hana merasa cemas, takot icok igob. Ha, gadôh, icu. Atau icureh. Ha, tergantung kah. Nyoe ureueng ladôm seunang nak moto kan terbaik icureh ya ke. Nyan hana teunangan nanti parkir. Tapi na ladôm ureueng kaya, watée geujak bak khauri, supir han geubi treun geujaga moto. Ikah jaga moto bak icureh nèk miet. Kan ka pajoh bu ju, supir dah keudeuk. Ha, nyan trok tingkat nyan dum. Ha, nyang keu makna watée ka merasa tenang kepada dunia, asykasa ipeucemas tanyoe bak dunia nyan kepada perkara yang hana tainginkan, yang makruh, yang tabenci. Nyan karakter dunia. Nyan karakter daripada dunia. Oh, kalau ambil tun. Wa qala ba'dul bulagha, kheun sebahagian ureueng-ureueng balaghah. Nyoe karena biasa nyang peugah-peugah syair kan ureueng sastra kan, ureueng ahli balaghah. Na geupeugah lé sebahagian ahli sastra atau ahli balaghah, "Darud dunya ka ahlamil manam." Nanggroe dunia itu sama seperti mimpi, mimpi dalam tidur. Wa sururuha ka dhillil ghamam. Kesenangan dalam dunia itu sama seperti bayang dari awan. Wa ahdasuha, apapun yang terjadi dalam dunia itu, kasawaibil siham, sama seperti panah yang tepat sasaran. Makna jih pasti terjadi, hana pat elak. Ahdas nyan na makna bencana. Bencana yang terjadi dalam masa nyan kheun ahdas. Nyoe mufrad jih hadisun, hadisun nyan kheun kejadian nyan. Peristiwa yang terjadi dalam dunia nyan kasawaibis siham, sama lagée aneuk panah yang tepat. Sawaib jamak dari saib. Saib sesuatu yang tepat sasaran, kheun saib. Sawab, sawab beutôi, wallahu a'lam bissawab. Saib, saib sesuatu yang tepat. Sawaib jamak. Sawaibis siham, idafah sifat kepada mausuf. Asai siham yang sawaib. Taploh jih lagoi bak hana sagai. Di ahdasuha, bencana yang terjadi dalam dunia itu sama seperti panah-panah yang tepat sasaran. Hana pat elak, pasti keunong. Wa syahwatuha kamasy'umil masmam. Ha. Tapi na kitab lôn saboh teuk kon masmam, simam aju, saboh mim kan. Simam racun. Wa syahwatuha kamasy'umis simam. Di lam kitab cetakan Mesir, kitab nyoe cit mencetakan Mesir. Kon kamasy'umis simam, kasyurbis simam. Syahwat dunia sama seperti minum racun. Nyoe masy'um, masy'um dari syu'mun. Syu'mun lawan dari fa'lun. Fa'lun harap kebaikan, syu'mun sial. Tasya'um. Tafaul, tafaul rajaul khairi kama kana, mengharap kebaikan, nyan tafaul, sempena. Tasya'um merasa sial. Masy'um sesuatu yang dianggap sial. Ha, masy'um. Ha, masy'um beutôi cit. Ha, pi na kitab dum syurbi tuléh, kon masy'um. Masy'um simam, seperti kesialan dari racun. Ha, pi leubeh cocok ka syurbi simam. Ha, racun yang dianggap sial, jeuet cit na peue. Kok nyang penting muphom neupeugah nan tu. Wa syahwatuha, syahwat dalam donya nyoe sama lagée racun yang taanggap sial. Wa fitnatuha, fitnahnya donya, ka amwajit tawam, sama lagée ombak yang besar. Ombak lam laôt, ombak raya na, trok 4 meter manyang ombak. Nyang biasa ka hai bijak neulayan laôt. Fitnah lam donya sama lagée ombak raya. Salah-salah karam dah. Qala Abu Atahiyah, berkatalah Abu Atahiyah, "Hiya daru darul adha wal qadha wa darul fana wa darul ghiyar. Walau niltaha bihadzafiriha lamutta wa lam taqdi minhal watar. Aya man yu'ammil tulal baqa wa tulal khulud alaihi darar. Idza ma kabirta wa fata syabab, fala khaira fil aisyi ba'dal kibar." Hiya daru darul adha. Dan nyang donya nanggroe sakét, nanggroe adha, menyakiti. Kon nanggroe nyang menyenangkan, nanggroe adha. Adha nyan na cit geubri makna idéh kotoran. Nyan ata tafsir wal qadha. Qadha nyan kotoran. Adha na, maka dikheun dafa' adha. Dafa' adha kan dapinah kotoran. Maka kheun ék nyan kotoran adha, karena menyakiti. Dan nyang donya itu nanggroe adha, nanggroe kotoran, nanggroe menyakiti dan nanggroe kotoran. Wa darul fana, dan nanggroe punah. Wa darul ghiyar. Ghiyar dari ghair, ghairah, berubah. Ghiyar dan nanggroe perubahan. Walau niltaha, jikalau engkau meraih akannya dunia. Jikalau engkau meraih akannya dunia, bihadzafiriha, dengan semua persiapannya dunia, ingin taneuk raih dunia, tapeugöt persiapan yang cukup mantap. Lamutta, sungguh engkau akan dimatikan engkau. Walam taqdi minhal watar, dan tidak sempat engkau tunaikan daripada dunia akan hajat. Watar hajat. Aya man yu'ammil tulal baqa. Wahai orang yang mengangan-angankan panjang hidup, wa tulal khulud, dan panjang kekal. Alaihi darar, atas orang tersebut bahaya atau kemudaratan. Idza ma kabirta, apabila engkau tuha, wa fata syabab, dan hilang masa muda, fala khaira fil ish, maka tidak ada kebaikan dalam kehidupan ba'dal kibar, óh lheueh masa tuha. Kehidupan lheueh masa tuha keu kehidupan óh lheueh maté. Meunyoe tanyoe ka tuha dan ka luput masa muda, hana lé keuseumpatan, meunyoe mantong cinta keu donya. Nyan óh lheueh habéh kehidupan masa tuha, kehidupan lheueh maté, la khaira, hana lé kebaikan. Wa ansyada Abu Mansur As-Sa'alabi, dan geumeunasyid oleh Abu Mansur As-Sa'alabi, semoga Allah merahmatinya, yang nasyid nyan tentang geucela dunia. Tanahha, tanahha, piyamar. Tanahha anid dunya fala takhtubunnaha, fala takhtubunna kitalaman tunakih. Falaisa yafi marjuha bimakhufiha, wa makruhuha idza ta'ammalta rajih. Laqad qala fiha al-wasifuna fa aktsaru, wa indi laha wasfun li umri salih. Sulafun qassaruha zi'afun, wa markabun syahiyyun idza stalzatahu fahuwa jamih, wa syakhsun jamilun yu'annisun nas husnuhu, walakin lahu asrarun su' qabaih. Ha, geuakhiri ngon huruf ha mandum. Tanahha, jauhi olehmu daripada dunia, maka jangan sekali-kali engkau meminang dunia. Bèk tajak pinang. Ha, jangankan tameukawen, meutapinang han geubi. Jauhi daripada dunia, maka jangan sekali-kali engkau meminang dunia. Jangan engkau meminang pembunuhan orang yang engkau nikahi. Tameukawen ngon dunia, sama lagèe tajak pinang ureueng inong nyang bakal dipoh tanyoe. Tameukawen, tajak pinang ureueng inong nyang jih ka reuncana neuk poh. Malam phon ka ikubah sikin lipat ju sajan. Meunan tabeutôi, icop ju bak pruet teuh. Kan keupeue tajak pinang ureueng nyang peumaté tanyoe. Tanyoe Cok donya sama lagée tapinang pembunuhan orang yang tanikahi. Falaisa yafi marjuha, tidaklah seimbang yang diharapkan daripada dunia dengan dikhawatirkan. Malah leubeh le nyang takhawatirkan. Wa makruha, yang tidak disenangi daripada dunia, idza ma ta'ammalta, apabila engkau renungi, rajihun, itu yang menang, rajih. Yang unggul dalam kehidupan dunia, sesuatu yang tidak disenangi. Leubeh le yang tidak disenangi ketimbang yang disenangi. Yang disenangi terkalahkan dengan yang tidak disenangi dalam kehidupan dunia. Yang makna rajih. Pendapat rajih, pendapat rajih, pendapat yang unggul. Laqad qala fiha al-wasifun. Sungguh berkata tentang dunia oleh orang-orang yang mensifati dunia. Malah kata mereka kan hanya satu dua kata, fa aktsaru, memperbanyak. Kok le ka geupeugah lé ureuëng nyang mensifati dunia. Fa indi laha, menurutku, bagi dunia itu ada sifat yang lain. La umri, demi umurku. Salihun, yang sifat tersebut saleh, layak atau benar. Toh sifat dunia yang lain, oleh ureuëng laén jukut le ka geupeugah, le geupeugah lé krek, sulafun. Dunia itu anggur sulaf. Sulaf nyan anggur yang berair sebelum diperas. Arak terbaik dalam kamus. Arak terbaik, arak yang bahan jih dari anggur yang ka meu-ie gohlom taprah. Ha, teuta-eu mantong ka meu-ie jih. Ladôm hék taceupat baru meu-ie, hék geuprah. Ha, geupeugah keju lé, payah geublender baru teubiet ie. Ha. Jadi lagée peue meusti hana meu-ie. Hana meu-ie peue boh, nyoe lagée boh puték kan meuri meu-ie, na kandungan ie. Hana meu-ie peue boh? Peue boh? Oh, pala. Boh pala mita blender kan jeuet keu ie jih kan? Ha, nyang keuneuk peugah gohlom geupeuras, ka na ie jih, ka meungandung ie. Nyan anggur terbaik untuk peugét keu bahan arak, leubeh gét anggur nyan. Arak terbaik nyan peugét dari anggur sulah beukheun. Ha, di donya lagée anggur sulah nyan, teuta-eu lahé, kan, membuatnya terpikat, menarik hawa teuh. Padahai ujong-ujong bisa memabukkan. Keugambarkan lagée sulaf. Kusaruha zi'af. Kusaruha zi'af. Kusar nyan segenap kemampuan, nyan makna kusara. Kusara ideh na geuôi lam kitab, na lam kitab nyang na geutaklik, na geutuléh makna kusara segenap kemampuan. Memberikan segenap kemampuan untuk meraih dunia, itu sama dengan racun yang mematikan, zi'af. Wa markab syahiyun, dan donya nyoe ibarat markab kendaraan, syahiyun, kendaraan mewah, kendaraan yang syahi, yang galak, yang rindu. Idza istalzaltahu, ini yang betul kan istalzaltahu, istazlaltahu. Masdar istizlal, istizlal menghinakan. Kendaraan makna menghinakan dan tunggangi. Sabab jameun kon moto, kuda, unta. Maka ketika geutunggangi kuda, berarti geuistidlal, geupeuhina i bawah, apa kheun, aturan ngon nyan. Jadi, wék wi, wék wi, wék uneun harus wék uneun, kheun istidlal. Nyang beutôi istazlaltahu. Dari istazalla yastazillu, istazlaltahu. Nyang syair nyoe lam Ihya na. Lam Ihya dia kan istaladzatahu, istazlaltahu. Markab syahi, kendaraan yang syahi, kendaraan yang dirindukan dan kendaraan mewah. Idza istazlaltahu, ha, apabila engkau tunggangi akannya, fahuwa jamih, maka dianya liar, mogok. Jamih, jumuh. Jumuh, liar. Dabbah jumuh, dabbah yang liar. Teutarek wi, wék uneun. Tarek uneun, wék wi. Teuseupot, idong. Teutarek idong, ijak, ha, kheun jumuh. Ha. Jumuh kheun, jamih. Jadi, donya nyoe keu lagée kendaraan nyan, kendaraan mogok. Hék tahu, ha? Hai jak. Dia ka boleh dapat lôn, hai tem lôn, kena Honda teh, hék dapat lôn, hai tem lôn lé. Dia tagah idong. Dia dapat pasoe igoe. Pasoe igoe neujak ukeue, ya trép likot. Nah, nyang keu meunan donya. Di markab syahi, kendaraan-kendaraan syahi yang mewah. Syahi nyan cocok ngon syahwat, syahi kan. Meunyoe watée tatunggangi, fahuwa jamih. Tidak mau lari, mogok. Wa syakhsun jamil. Donya nyoe lagée ibarat sidroe manusia yang tampan. Yu'annisun nas, yu'annisun nas husnuhu. yang bisa membuat hati manusia merasa nyaman oleh ketampanannya, keelokannya. Jadi pandang lé ureuëng memiliki wajah teuduh, merasa nyaman ureuëng dipandang, enak dipandang. Walakin lahu asrarus su'. Tetapi bagi seseorang tadi memiliki rahasia buruk, qabaih yang jelek. Ureuëng enak dipandang, tapi akalnya busuk. Enak dipandang wajah, tapi memiliki akal busuk. Nyang keunan donya. Ladôm ureuëng teuta-eu hana tertarik, tapi memiliki hati yang tampan. Ladôm tampan hati, wajah tidak tampan. Ladôm tampan wajah, tapi berhati busuk. Ha, jadi donya nyoe lagée ibarat sidroe ureuëng yang memiliki ketampanan yang membuat manusia merasa nyaman dan teduh oleh ketampanannya, tetapi memiliki hati yang busuk. Ha, yang kemudian dia. Fa idza alimal abdu hadza kullah, maka apabila iteupeue, iyakini lé sidroe hamba akan ini seluruhnya, alimal ilmal yakin, akan sebagai mengetahui yang betul-betul yakin, wa tamakkana fi qalbih, dan mantap dalam hatinya, ghayatat tamkin, akan habéh-habéh mantap, lam yutasawwar minhu ma'a dzalika wujudu raghbah albattah. Niscaya tidak akan tergambar daripada hamba tadi beserta demikian ka trok tingkat yakin akan adanya rasa gemar sekali-kali kepada dunia. Li'annahu idzaka, karena bahwa sungguhnya pekerjaan ketika demikian seseorang telah meyakini dunia seperti itu, yajma'u baina khaibatain wa khasaratain. Karena bahwa sungguhnya seseorang ketika itu sudah yakin, yajma'u, ti menghimpunkan di antara khaibatain, kekecewaan, dua boh kekecewaan dan kegagalan. Wa khasaratain, dan dua boh kerugian. Meunyoe tanyoe ka tateuoh donya kiban, berarti meunyoe tacok cit ka tajak himpun dua boh kekecewaan dan dua boh kerugian. Di donya tanyoe rugoe, sabab ujong-ujong donya nyan gadôh, di akhirat pih rugoe. Wa ya'tihi al-mautu, dan datang akannya seorang oleh kematian. Wa huwa safarul yadain. Ketika tanyoe datang kematian, padahal dengan seorang itu safarul yadain. Safarul yadain na geueu lam kitab khali yadain. Sunyi dua boh jaroe, min manafi'id darain, daripada manfaat dua boh nanggroe. Di donya tan manfaat, di akhirat tan. Ha. Karena geutanyoe nyang cinta kepada dunia, meunyoe ka tateupeue sebagai teupeue nyang yakin dan ka mantap lam até sihabéh-habéh mantap, meunyoe mantong cit raghbah kepada dunia, berarti ka tajak himpun dua boh kekecewaan dan kegagalan, dan tanyoe ketika datang maté lam keadaan sunyi jaroe tanyoe, hana manfaat di dunia dan di akhirat. Wa dzalika huwal khusranul mubin, demikian itu adalah kerugian yang nyata. Qala Abu Hasyim, kheun Abu Hasyim Az-Zahid radhiyallahu an, nyang Abu Hasyim nyan salah sidroe ureuëng zahid, semoga ridha lé Allah daripadanya, unan ngeujok Az-Zahid. Abu Hasyim Az-Zahid radhiyallahu an. Kuniah nyan Abu Hasyim, nan geuzahid radhiyallahu anhu. Peue atra geupeugah lé Abu Hasyim Az-Zahid, "Innallah wasamad dunya bil wahsyiyah." Allah geucap donya deungon wahsy, liyakuna unsul muridina bihi dunaha, supaya adalah rasa tenang dan nyaman orang yang berkehendak menuju kepada Allah dengan Allah selainnya dunia. Bahkan Allah geutandai donya dengan sifat wahsyah, supaya kebalikan wahsyah, yaitu unsu, na bak nyang kon donya, yaitu bak Allah. Maka meunyoe tanyoe hana unsu kepada Allah, hana unsu, hana wahsyah kepada dunia, hana peue harab unsu kepada Allah. Sabab kunci unsu kepada Allah, yaitu wahsyah kepada dunia. Unsu nyan istilah lam tasawuf. Mana unsu merasa nyaman dan tenang. Nyoe wahsyah merasa liar. Lagée tanyoe meusti ipeutreun lé ngon teuh bak tutoe ayôn teungoh malam. Nyan unsu peue wahsyah? Wahsyah. Ngon duek ui uneun teuntang na ureuëng hôi keuh sampéng. Ha. Honda bacoi, keulieng droe neupreh inoe, bak tutoe ayôn ipeutreun teuh. Neupreh inoe nyang likot gampông 3 kilo, ukeue gampông 3 kilo. Mak tutoe ayôn mangat soe bak tutoe ayôn ipeutreun malam. Kan macam-macam teubayang tu. Hana ujeuen lom prat-prat. Inan yue preh ni preh nyoe, lôn gok tempe ban tu gok tueng lom, hana lôn riwang tu ti singoh yue. Ha. Nyan watèe taduek bak tutoe ayôn nyan putra, wasyah pu unsu. Wasyah. Nyan makna wasyah. Di donya nyoe geucap lé Allah deungon wasyah. Geusegel deungon segel wasyah. Dari cap mantong wasyah. Alian, pakon Allah geujadikan dunia deungon wasyah, rasa takut dan rasa ngeri keu dunia, rasa puleman, menakutkan, liyakuna unsul muridin, supaya adalah rasa nyaman ureuëng-ureuëng yang berkehendak menuju kepada Allah dengannya Allah, bukannya dunia, bukan dengan dunia, dengan Allah selain dunia. Wal yaqbal muti'un, supaya dihadap, didatangi oleh orang-orang yang taat kepada Allah dengan cara berpaling daripadanya dunia. Wa ahlu ma'rifah billah minad dunya mustawisyun. Orang-orang yang sudah makrifah Allah daripada dunia itu merasa ngeri. Ngeri keu dunia, meunyoe ureuëng nyang ka geumakrifah Allah, merasa liar. Wa ilal akhirah mushtaqun, kepada akhirat merasa rindu, kangen ke akhirat, ngeri, luwat kepada dunia. Nyan meunyoe ureuëng ka ahlul makrifah. Wa qila kheun ki, auhallahu ta'ala ila dunya, geuwahyu lé Allah Ta'ala kepada dunia, tadayyiqi wa tasyaddudi ala auliyai. Persempit diri engkau, hai dunia, wa tasyaddudi, dan bersikap keras engkau, hai dunia, ala auliyai, di atas auliaku. Wa tarahfahi wa tawassa'i, bersikap mewah, wa tawassa'i, meluah-luah, beri kelapangan, ala a'dai, di atas musuhku. Allah geuyue bersikap tarafuh, tarafuh nyan kemewahan dalam udeb, dan geuyue bersikap lapang kepada musuh, geuyue bersikap sempit dan keras kepada aulia. Maka lé takalon aulia Allah dalam menjalani kehidupan, kehidupan yang keras, kehidupan yang kejam, hana geurasakan kemewahan dalam udeb. Tapi musuh-musuh Allah, lagée ureuëng kafé, udeb mewah, udeb lapang, serba ada, serba mudah. Aulia Allah serba sempit, serba sang-sang dunia nyoe begitu kejam kepada para aulia, aulia Allah. Nyan memang peurintah Allah geukheun bak donya, ka peukejam droe keu aulia lôn, ka peusempit droe keu aulia lôn. Wa tarafahi, ka peumewah droe, ka peulapang droe keu musoh-musoh lôn. Tadayyiqi ala auliyai hatta la yaghtarru bika, hatta la yaghtarru biki anni. Persempit olehmu, hai dunia, di atas auliaku, sehingga mereka tidak merasa tertipu dengan engkau jauh daripadaku, meninggalkanku. Wa tawassa'i ala a'dai, dan beri kelapangan olehmu, wahai dunia, di atas musuhku, hatta yashtaghilu biki anni, sehingga mereka sibuk dan lalai mengurus engkau, melupakan aku. Fala yatafarraghu li dzikri, maka mereka tidak pernah memberi kesempatan li dzikri, untuk mengingatku. Ha, maka di dalam kitab Ayyuhal Walad geupeugah lé Imam Ghazali, salah saboh tanda Allah berpaling daripada hamba, yaitu geupeusibok tanyoe dengan sesuatu yang tidak bermanfaat. Nyan bak memang dalam hadis. Cit geukheun lé Allah bak donya, ka peusibok ngon kemewahan, ka peusibok ngon kelapangan dalam udeb, sehingga gadoh ngon ata nyan hana buet pike keu lôn. Hana watée untuk diingat lôn, thèe-thèe ka trok ajai, hana keuseumpatan lé. Harôh peunyesalan lé nyan. Ya kan? Ha, maka jih lam hadis laén, na tuléh lam kitab Iqazul Himam, ditanyong bak Nabi lé ureuëng, "Man auliyaullah alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun?" Soe aulia Allah yang mereka tidak pernah takut dan tidak pernah merasa sedih? Geujaweueb lé Nabi, "Alladzina nadharu ila batinid dunya hina nadharan nas ila zahiriha, wa ihtammu bi ajiliha hina ihtamman nas bi ajiliha." Para wali yang tidak pernah takut dan sedih adalah mereka yang memandang kepada batin dunia, mengambil pelajaran ketika manusia lain memandang kepada zahir, tertipu dengan dunia, dan mereka yang mementingkan akhirat ketimbang di saat manusia yang lain mementingkan tentang dunia. Ajilnya ata nyang geubi tempo, geubi tempo di akhirat. Nyoe ajil ata nyang segera, segera di dunia. Nyan lé kaji lé, wallahu alam, ku nyang galak ilom.